live and na die. We no know if na lie you dey lie. Everybody dey fall for Podolski. Yeah. Hey! Hey! My son don come back, oh! Officer, our son don come back. Who? Our son don come back, oh! Hey! Our son don come back, oh! Who? Hey! Peter, our son don come back. Hey! Come back. Ụmụnna, come on! Our son don come back, oh! Peter! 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 Our son don come back, oh! Is it this you? How are you? Hey! Thank you. How are you? Hey! I see. Welcome, oh! I can see. Peter! That is it. Very quickly. That's my friend. His name is Greg. He's my political affiliate. His name is Gregory. My son, you are very welcome. Welcome. Greg, my parents, and of course my little sister. But I think I should just make this correction very quickly before we move inside. Reason being that if I do not correct you now, you might go on making the same mistake. Papa? Yes. Politics has been good to your son. Rejoice. Your son is big. Oh, yes. As we speak, your son is one of those who decide the destiny of this great nation. Oh, yes. I'm one on one with Mr. President. On my way here, the Senate president called me and said, "Colleague, please, let's go. Join me to have a breakfast at the Sheraton, Nakonoga." I said, "No, I'm going home to see my parents." Yes. He begged me and begged me. I said, "No, no, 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 that's not important." No. I am that big. Oh, yes, that big. I've made money. Hey! A big politician. You understand? Yes. Where are you? Mama, this way, this way. I hope we are not wasting money on your education. Read it out to them. Potoski. Poto. Ski. That's the name. When I prayed to God that night, the Holy Spirit gave me Potoski. That's the name. Poto. My son, na which kind name be this wey make you throw away the fine name wey me and your papa give you from baptism? Mama, it was ignorance that made you people give me such a bland, tasteless name. Anyway, Peter, Peter. My son, one thing is that whether you call a dog Mr. Nkita or Mr. Akira, dog is a dog. So the important thing is that my son has come back. Come on, pick the bag. Hey. No, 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 don't get too close. Don't touch it. Don't touch it. It's Otto. It's Otto. Hey. It's Otto. Get the bag. Hey! Our son don come back. My son is back. Our son don come back. My son is back. Oh. My son is back. How are you? Yeah. Hey, hey, don't touch anything there. My son is back. It's automatic. That computer ndị oyibo. Very good, oh. Hold it, hold it, hold it, hold it. What did you say now? Computer ndị oyibo. Do you know you're very intelligent? Come here. Money is good. No, no, no. Come here, come here. Come close. So you know computer? Ndị oyibo. Young man, receive. Receive. Why? You know, I told you. My people are very happy people. Eh? Potoski is back. La, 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 la. Come on, come on, get it. My brother Greg. My brother, the P. Na so life dey. Man P. You know, we politicians. I hear you. See, as e be so now, be like say I go dey enter my home now. You dey feel me? I don't know why you are so much in a hurry. Guy, relax. Let's paint this village red. See, I never try. Eh? At least I follow you reach your house and start, and your people don dey happy now. Make I go see my own people now, check am. Okay, if you must go, it's all right if you say you want to leave. But If you ask me, I would have asked that you stay back. Let's enjoy. Okay, bros, no shaking. Make I help you small, eh? Because you treated me well when we dey together. Now, you dey feel me? Small. Guy, things dey this village. Wait, I dey see. All those, I don see. Relax. Wetin friend dey do for friend? See, you see this my younger son, I tell you. After that, we'll say, and I go like, enter village. Go groove. We no go waste time for this meeting because na only heads of kindreds dey here. Our main agenda na to talk wetin we go do make our roads no dey spoil. Yes. Elders, I get one question o. A question. But why Uduma no dey for this meeting? Why? He no sabi say elders get meeting today? That man Uduma. I see him yesterday. I told him about the meeting. I don't know why he's not here yet. Maybe he's on his way coming. This one no be on his way. We no go wait for Uduma make e reach o. No. We don form quorum already. Wait o, whether we form quorum or not, the thing wey talk na true, but una sabi how this Uduma dey do. If he come here, he go say make we start the meeting, make we dey from beginning again. My people, one man no go fit cook for public. We no go wait again. Make we do this meeting. Eh? Every day Uduma, every day Uduma. Oh. So the man dey do choo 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 like tortoise. I don talk my own o. Make we do this meeting. Who be this one? No be elders we be, go run away from our village. Nothing wey dey happen, make it happen here. So, now who be this? It is. It's okay. It's all right. My elders, I greet you. Welcome. It appears not many of you recognize me anymore. None of us so. We don't know you. I see. You should be Sean of this show. Thank you. Thank you. Yes, please take position. Papa, of course I'm a son of the soil. But first things first. Yes, sir. Elders. Na daalụ o. Thank you, my dear. That is for your kola. Wait o, for kola nut only. Oh, yes. Thank you, my dear. Thank you. For the meeting to proceed. You're welcome. You're welcome. But my son, we no sabi you o. We no go chop anything anyhow. We no sabi you o. My name is Potoski Uduma. Chineke. Poto. Potoski. Yes. Potoski Uduma. Potoski Uduma. And the young man you see beside me is my special orderly assigned to me from the presidency. Special. Hey, oh yeah, we big man. It's not a small man. I am the only son of Mazi Uduma, and that you all know very well. No wonder Uduma is so proud. Okay. That's why he no come today meeting. By the very special grace of God, this son of yours, that is my humble self, whom you see here today, in a matter of months will become a distinguished senator of the. Yeah, that is it. That is it. That is it. My son, eh? Don't blame us, you hear? Please. E don tey when you never come home. Oh. As you don come now, you welcome you. Thank you. Welcome home, you hear? Thank you very much. Welcome. I agree with you that it's been a while that we left this community. But one thing that I know for sure is that we have not left our manners. Oh, very good. Very good. Oh, very good. Oh, yes. For instance, I know our people have a saying that you must give honor to whom it is due. My elders, yeah. That's honor for you. That's honor for you. Yes, God has been kind to us. In fact, we are very successful. You're welcome. Without trying to blow my own trumpet, politics has been very kind to us. Your son, that is myself. As a matter of fact, I am on one-on-one with Mr. President. Oh, yes. President time. Uh-huh. That is it. That is it. And I have come to the village because Mr. President asked me to come home with a lot of developmental projects for this community. Hey! Eh? You see, Mr. President is a man we should be very proud of. Yes. By virtue of our friendship, he loves this community. Oh, yes. Yes. But I will, you are meeting now. I will leave you to do your meeting. And at a more appropriate time, I will come and give you brief from the presidency. Okay. You're welcome. Thank you. Thank you. All right. One thing I want you to know for sure is that Mr. President himself, by virtue of my friendship with him, is very interested in this community. He's in love with this community. Thank you. So let us. Thank you. Our son, please, when you go, make you greet the Mr. President for us. Greet am. Oh, yes, why not? He will hear. Mr. President will hear. He will hear. And I've been thinking, I've been thinking. I think, you know, he's a very busy man. Maybe when we have the convenience of time, we'll invite Mr. President over. Chineke, the president, invite her here. Why not? Is he not my friend? I go to his village. No, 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 no. If I want him here, now he will be here. That's why we are friends. That's why we are friends. All right. Hey, no problem. Nna, daalụ. Chineke. Sorry. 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 You know, it's a very sensitive car. Actually reacting to your noise. Hey. Tell him we are sorry, sir. It's okay. It's okay. You know, one of these vehicles we use in the presidential convoy. That's how they do. You can disengage. Yes. Please. Podoski. Aha. Poto, poto, Podoski. Ah. Poto, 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 Podoski. Ah. Big politician, great politician, Podoski. Ah. George! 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 Auntie! Ah. I dey come now. Wetin you still dey do for inside when other children don go school at this time? Eh? You dey waka about inside house like rat wey carry pepper for belle. Sister, na my English book I dey looking for. English book I'm looking for. Where did you put it? I put am for my pocket. George, you dey put book for pocket when I buy you bag? I put am for the pocket wey dey for the school bag now. You put am for school bag. Who come carry am inside your bag? I no know. I dey suspect those rats wey dey our house, wey like my book. Anytime I dey write, dem dey always look me like say dem wan go school. And I no go go school without that bag because my teacher talk say if I no bring that school, say he go flog me o. George, George, brain master, liar of the world. You. My mind tell me say you dey lie. You go hide that book because you no wan go school today. Sister, true to God, I no hide the book. Na the book na him dey hide himself. Shut up your mouth. Go and look for that book now and get out of this house. Go school. I dey wait for you here now now. Go, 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 go. Are you stupid boy? Talk say rat dey chop book. Abi na you be the rat wey dey chop book? I dey wait for you o. Ebasi. How you dey now? Wetin? What's happen? Eh? See, hope say na water you wan buy. If no be water you wan buy, where from? I dey tell you because I dey here. I no dey for distraction. All these una girls, na so so una just dey waka about. Una dey distract person. E dey make person channel, e dey scramble. Eh? For life. If na water you wan buy, you first your water you buy. Eh? Already sef, don't distract my life. I get baby wey I love. I don't love you. So as you dey so, person dey wey dey love you. Who tell you say I talk say make you become my bobo? Na your type I dey find. See dey do you. Enemy of progress. EP. Na you be enemy of progress. You too dey mumu, Basi. You too mumu, your brain too slow. Eh? Ah, you disappoint me. All Calabar guys no be like this. Na only you just mumu for their midst. Wetin dey do you? I stop you say make I control you, say make you carry water go my house. Wetin dey do you? Sorry, I no know. I no be know. I feel say maybe you just come to distract my life. How you go take know? When only you head just slow, you no dey think straight. The sun don suffer you. You see as my brain e dey work, e dey malfunction. E dey pain. E dey pain. You see as I dey waka for sun. E don knack the engine of my brain. So then my engine of my brain e dey do overheat, and all the network e don comot. I see am. So na im make e dey like this. Sorry. Oya, carry drum. I hope say e full. Carry am go drop for the drum for my house. Na four I wan buy. How much? You pay 200, don't know. 200 for wetin? 200 kill you. Na four I wan buy now. I don tell you, so you go give me discount on top the four wey you wan go deliver. This guy no dey now. So say na I'm going to this guy no dey because as you see this thing now, eh, fuel price e have go up. Basi, I dey sure say something dey do you. Eh? No be water be this? No be your wheelbarrow be this? Eh? How you wan take you truck wan dey use fuel? You don't know say they dey push this truck with human strength. Which human strength? So how much you go pay? If you go pay the money, you pay. You too stingy. Make you comot for road. Oh, you no go pay. Okay, no problem now. Oh, yeah, wait, wait, wait. After all, people dey here to buy this thing. All these people wey I go supply dem go carry rope your water. Dem dey there, and all of them dem go buy original pump price. Wetin dey rule you? Because you dey sun now, e come be like say you don dey mad. Wait. Person dey there to pay money, make I. Wait, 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 wait. 200. Take this 150 first. You understand? If you don finish, I come confirm am for her say my drum don full. Make I just give you the 50 naira. Take. Make it full o. I hope say this thing no leak. I hope your drum e no dey leak. Wetin dey do you? All this thing na full pump price. Come, you don do. I know say you dey see everything for this village. You hear say Chief Uduma pikin don come. He just land from abroad. You don hear, don reach there. You wan follow go? I hear say the place e dey full. E be like pilgrimage. The place na pilgrimage. I dey ask you question. Dey go deliver the water. I go dey see you later, eh? Let my drum full o. Yeah, great. If you like, eh? Go. Chai. I traffic it right. Friend of the president, hey, senator to be, na him you talk o. Na so you claim. Hi, girl. Me? Yeah, sure, you. My name is Potoski, a big-time politician, or if you like, the latest returning to this village. Eh. Na you be Uduma son? You're so right. So how you doing? I doing well well now. Na from your place I be dey come before. I just trek say make I meet you for house. As I reach there now, I no see you for the place. I no come meet you. But see how God dey work now. I just jam you now for road. Oh, really? Yes. Oh, that's very thoughtful of you. Thank you. You no sabi me? You no sabi me? You go sabi me now. Na me dem dey call Dairy. The only Warri girl for this village. Oh, yeah? Yes. The latest meter wey you dey meet for road now. Okay. It's my pleasure meeting you. It's a pleasure too. It's a pleasure. Thank you. You're so, so, so interesting. Ah, na only that one you just dey talk, eh? Na see you dey see, so you never test am. If you come test it, wetin you go talk? All right. I sure hope to see you some other time. I no hope to see me o. Me, I dey hope to dey see you dey go, eh? I no go mind. Make I follow you, enter your car, make we just dey go like that. You understand? So that we no go miscalculate this new friendship now, you know. That is, yes, sir. Hey, this thing na wonderful. I hear am o. Hey, na this thing, see, eh. I hear say e don tey wey the man travel from this village o. And na obodo oyibo America na him come. The people wey dey talk am, how dem take know say na there him comot from? Hey, Nne, abeg, no talk that one. I believe them. Yes, na. I believe them well well. Because if you hear that man talk, oh God, him grammar na something. Hey! In fact, that man dey talk with him dignity. Nne, eh, you see the kind motor wey the man carry enter for this village, eh? Hey! If the motor pass you for road, eh, you no go hear any sound at all, at all o. You know wetin you go dey hear? You go dey hear zoo. Hey, the motor pass. Hey! Before you go sabi wetin dey happen now, eh, all these village guys, you dey don waka, eh, come dey follow am for nyash like where flies dey pursue dead rat body. Hey! So if dem leave you now, eh, you no go follow am, abi? Nne, if dem give me small opening, eh, I go jump to the man's heart, go tanda gidigba for there. Hey, me, eh? Na so e be me o. Me, eh? If I enter there, I no go comot again lai lai. Ah ah, make una take am easy o. Una never even see person wey una dey die for. Ah, make una no go there go kill una sef o. Ha, my hand no dey there. Nna, go sit down. Eh, carry I say go sit down. No be you wey dey shame for nama for afternoon, but for night you carry am for your back. I hope so say you never dey make move for that man sef. No mind am. Pretender doing work. Abeg, make una leave me, joor. Ah, ah, go, joor. Amengwood. Ooh, ooh. Amengwood. Ooh, ooh, ooh. Amengwood. Ooh. Amengwood. True to God, Amengwood. True to God, Amengwood. True to God, Amengwood. Ah! Oh! Grace, Grace, my sunshine, my sweetheart, my love, my da and my wong, and my favorite carry care. Abeg, Basi, abeg, no, wait. Stop am. No dey call me your sunshine again. Which sun dey shine for your body? You no know my name? My name na Grace Ajibade. No dey call me sunshine. What is the meaning of my name na Grace Ajibade? Na primary school wey we dey take register. Small time now you go talk my name na Grace Ajibade, present twice. Stop that thing. You know why I dey call you all these sweet, sweet names? My sunshine, my da, my wong, and my favorite carry care. You know why I call you all these names? Na because say you be my sweet heart. Gbọmọdún wọn kúrò lára mi lọ́wọ́ hárahàra. Stop am. If you wan call me sweet, sweet names, make you dey use something join to show say you be real bobo wey, you know. How be this one now? Abi na joke you dey joke or you serious? Eh? You serious o? For me, wey be say I dey use my hand, I dey use my strength, I dey push my water truck, dey collect the money, come dey service you, come dey maintain you, now you dey do me this kind thing for na me no thank for me. Eh? No, leave me. Leave me, you serious? You serious? You serious? Na jokes, joor. It's okay. Since you talk like that now, because I was even about to come and give you money, so that you use in cooking. Baby, you know what? Go give am to George for house, eh? Me, I dey go work. I no wan run there late. Eh? When I come, I go cook correct soup for you. Eh, okay, I go go give am. No wahala. Eh, no forget to buy fruit. Fruit. As you come back. Eh, no problem. Okay, I go cook correct food for you. You see, my baby, my one and only. I swear, nothing fit scatter the love wey I get for you. Me too. No be only swear. I swear. I put am for music. I dey tell you. Nothing go scatter the love wey I get for you. Instead, until death do us part. Thank now. So, you know what? I go cook the food for you when I come back. Wahala. Yeah. Thank you. Catch. Iru, Iru. When he pass that one, he go turn constipation. Say, ma hold am. The thing, you fit dey do like this, you mess comot. Say, Ruth Korikpa oro amengwe. Amengwe. Ow! Agresi amengwe. Ow! Ow! Agresi amengwe. Ruth Korikpa oro amengwe. Ah! Amengwe. Ai! Oh! Make I go see my people now. At least do this kind thing wey you don do for your people. Make I go see them. You don try. You don try. You can go, no problem. Eh? I am handling my constituency. Go and handle yours. My brother, from another mother. Go and handle yours o. We go dey talk now. No, that one no be issue. Go and handle yours. All right. Man P. All right. Odogwu. Yes. So you say hello to them when you get to Abuja. Eh? All right. Just gradually, gradually, gradually. Yeah. Gradually. Easy, easy. Aha. All right. Tell him I'll call him. Opoto. Papa. Is that not your security? Yes. He's going back to Abuja. Is there any problem? Well, it's not a problem, really. Mr. President called. Yes, and said he will be requiring more security vehicles on his convoy because of this new ECOWAS that they are trying to form. So he called all of us working with him to submit our security vehicles. I was rejoicing that I have two big cars in my compound. No, no, that is, it's not a problem. It's even better because Mr. President is going to send the SSS to be taking care of me. And you know those ones, they work underground. That's why they call them Secret Service. You wouldn't even know. Let the vehicle go now. The SSS will just be doing their work underground and I am safe. Hey! Chineke. Anyway, Opoto, your mama said you should come and put some food in that stomach. Ah, food, food, food. Yes. Oh, wow, food. Anyway, one cannot reject his mother's food. Yes, my son. Otherwise, I'm not used to all those kind of food anymore. Manage. We'll manage. Sungu gala kwa ho doga. Is it fufu or It's loi loi. Ah, okay, okay. Sungu gala kwa ho Daddy, you help me thank God though. This position that government gave me is not easy. It's not easy, my brother. I told you the other day that if I can see this God, make me anwụrụ ya. Daddy. Because it's not easy. It's not easy, oh, It is not easy at all. If you know how many people that are after this my position. Are you telling me? Akanji went up the hill to fetch a bowl of water. Jack fell down and broke his leg, and Jim came running after. Akanji went up the hill to fetch a bowl of water. Fell down, broke his leg, he came running. Basimo, welcome. Hey, Red Box. How far? Wetin you dey do? Ah, see this blind man o. You blind. You dey see say person dey wash plate. You still dey ask am say wetin you dey do. Anyway. Boss ever. So, where your auntie go? He never come back from work. Okay. Since e be so now, I go have to wait for am. Let me go and stay in my territory. Let me wait for her. She'll come back. You know when I forget young, but I say worry so. She'll come back. Any food there is house? Wrong number. Huh? Bagang. Ah, meaning? No food. My sister did not tell me to sell food for you. Sell food, okay, okay, okay. Hmm? When did my girlfriend house automatically turn to a restaurant that you'll be selling food inside the house? Is that them? If she coming back from work, you ask am. You bring water? Wrong number. Eh? Bagang. Eh. 1-1 goalless draw. Eh. Okay. Okay. Chai. Say, this boy, you are a real agent of wickedness and darkness. Eh? So what was on that day, I mean? Now that I dey here, I dey roast off. Now you carry food, come eat. Selfish. Oh God. How you take sabi say I dey eat food now? Eh? How I no go sabi? Eh? How I no go sabi say you dey eat? When I dey perceive the odor of the food for inside my dream, I dey pursue you, pursue you, pursue you, pursue you, pursue you. You dey carry the food, dey run away, dey run around, dey run around like merry-go-round. Eh? So you don chop some of my food for dream, eh? I no chop, I only perceive, perceive. That's what I do. So near yet, so far. That is why I want to do it in reality. Wrong number. Eh? Bagang. Oh, God. Eh. Basi, you don carry water come? I don carry come, oh, I don carry come. I don carry come. Seriously speaking. Okay. I make this trigger, you don't come. You no gree give me food. Ah, George, you don turn to wicked boy small small. Why you no give Uncle Basi food? Ah, sister, but you no give me permission to give am food now. No be you dey give am food now. Make me tell am say make you wait till you come back, make you give am food. Mama, you don give am money for cook? I dey craze. Why I go give am money to cook? What this kind of insult and wickedness? Oya, chop the food quick quick, collect money, make you buy the ingredients, eh? Anytime you just touch me like this, I get as my sense dey do me. Meat dey, e remain. Meat no dey. See am. One day everybody go comot for this house. I go cut you, cut you like this, put you inside soup like meat. Idiot. Go bring my food. That is express order. Well, Daddy, you can touch it. Nothing dey there. Ah. Hey! My son, eh? You see this Chineke God, eh? If I can see him with this my two naked eyes, eh? I will prepare akpu, olugbu soup, with okporoko, with mangala, with sungu, nwanya tete, ọchọ n'ụtụtụ, osimiri onye pass, go and pass it on his table. Away! Eh? You know, eh? Right now, he has used you to change our condition. So when we walk on the road, people they will give us respect, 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 respect upon respect. Papa, can I tell you something? My son. That is even just the beginning. Oh, yes. By the time I am through with all the developmental projects that I'm bringing to this community, Yes. Oh my God, they will all be coming here and be lying down, greeting you. Igwe! You should go and take the high chieftaincy title at once. Hey! So that I can collect the chief. Chineke, thank you. Yes. Together, you have chief, you have high chief. Ọ ga-adịkwa kpọkpọ. Eh? Eh, I me, still dey thinking. Yes. Say na dreaming. I dey dream. Oh, no, Mama, you are not dreaming. This is reality. If not that we politicians don't like to show ourselves. Yes. This is just one of the many ones I have in Abuja. Every doubting Thomas have gone. Oh, sorry, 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 sorry. Sorry. I didn't prepare you for this. Sorry. Daddy, sorry. Is anybody inside? Oh, well, it obeys my command. I have it here. We talk to ourselves. Yes. You want to hear him speak? Oh, yeah. Boy, show yourself. Uh-huh. Oh, yeah. Are you there? Chineke mere mmasị. Uh-huh. Again. Look at you. Show yourself. That's the nature. That's the nature of the car. Hey, wait. We politicians love it. My son. Mrs., point of correction. You know that it is not every male child that is a son, but this one is. Eh? So he is our son. Na true, oh, na true. Our son. Mama. Make I go see whether I go see that thing wey dem dey use to cook salad materials. Salad materials? You want to prepare salad? Uh-huh. Ah, Oma, you are very funny. Just imagine you and salad. What kind of salad will you prepare? Eh? No, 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 no. There will be no need for that. If I want to buy poison or eat poison, let me just go and buy it by myself, not the one that man. No, your mother cannot poison you. Oh, not that she can poison me, but what kind of salad will Mama cook? Eh? No, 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 no. There's no need for that. I'll just drive out and look for a decent place to eat quality meal. Eh, Brother Poto, make I follow you go the place where you dey go now. You sure that will be necessary? Opoto, listen to me. You see, it will not be a bad idea. You know that what is good for a Jew is also good for a Gentile. And since you come with this car that obey directive from high command, you know, we have not seen the inside. Eh? Daddy, you have a point there. Okay, in that case, why don't you hop in? Let me cruise you around the village. Let's go. Let's hit it. Where do I enter? Go round, go round, go round. Great politician. Ah, one on one with the president. Na so you talk. Friend of the president. Hey, senator to be. Na him you talk. Oh. Na so you claim. Potoski, how you dey? Potoski, which one you dey? You land village with big, big motor. Dey spray money, dey put like who want take photo. Paulina, Eva, Paulina, Eva, You know what? Go bring the food outside. Yeah, because of climate. Oh. Climate is too hot. George! Sister! See your head. Go bring stool wey Uncle Bassey go take sit down chop. Go bring am come. Ma go bring the food come, eh? Okay, okay, go bring, go bring, go bring. No problem. Hey, I go bring water come. Yes. Yeah. My darling. Yeah. Dey chop. I get something wey I dey do inside. Okay. Eh? Dey chop, I dey come. Okay. Wanda! Wanda! Wetin? Wetin happen? Hey! George! Sorry, easy. George, easy. Hey! Jesus! Hey! Ah! Bassey, abeg. Abeg, take water. Abeg. Hey! Bassey, no die for my house. Abeg, abeg. Hey! Abeg, abeg. Abeg. Jesus. Where you go? Where you go? Come and say make you bring. Where you go? Eh? Yeah, stand up. I can see the angels. Angel Gabriel, he open door. He ask for gate pass. Na him dey duty for gate this afternoon. He say, "Come in." I see my grandfather. Get up. My grandfather na cook forever. Get up, get up. Sorry. Sorry. Stand up. Oh. Stand up. Sorry. Yes. Sorry. Sorry. Hey, hey. Come dey go. Come dey go. Carry your water truck. Dey go your house. Eh? I see my grandfather, he dey cook. Eh, dey go your house. Sorry. Sorry. Go. Dey go your house. Eh? Carry your truck. Dey go. I never fully recover. Eh, Uncle Basi, go your house, make you go recover for your house now. Or if you die for our house. Wetin una dey share die, die for wetin na? I reject all una curse in Jesus' name. No, I no wish you bad, darling. I no just wan make you die. If you die, police go arrest me. Come dey go. So, na so you talk? Abeg, you no go die in Jesus' name. Yeah, hold me now. I don dey hold you. Dey go house, eh? I go come meet you for house. Sorry. Dey go. Pẹ̀lẹ́, máa lọ ṣùgbọ́n. Pẹ̀lẹ́. I go come meet you for house. I dey come now, now, now. Eh, dey go. Pẹ̀lẹ́. Carry the food. Carry the food. Table wey white soup. Bye bye. Eh? Bye bye. Hey, Jesus. You. If I get Na my son get this motor. No be the food, no be the Will you shut up your mouth? Why are you saying bye bye? Don't you know that since he came back, he has been filling my tank? Eh? I don't joke with my stomach. Oh. Are you driving him? Did he tell you that he is traveling? No, Papa, no. Hey, this motor sweet, oh. Hey, heaven is real. Thy kingdom come is in that car. Hey, Mrs., are we not going to celebrate this from grass to grace? Why not now? Eh? Hey. Make we go prepare for the thing wey your papa talk now. Okay. Chineke God, eh? If I can see you with this my two naked eyes, me nye gị anwụrụ gị akpọ. Hey! Hello. Hello. Angel, yeah, you. Please come. Yes. How are you? Fine. I see. So, are you a nurse? Mm-mm. I be mechanic. In fact, I be bricklayer. You see person wear white uniform, carry cap for head, you dey ask whether she be nurse. Okay, don't be offended. That's not what I mean. I probably was overexcited. So are you by any chance from this community? I dey work for the clinic center in the community. Okay, okay. I see. Well, my name is Potoski. I am a big-time politician from Abuja. Potoski. You be Poto Poto? Not Poto Poto, Potoski. Oh, okay. Nice to meet you. The pleasure is mine. Honestly, I must confess, I dig you. Oga, you say you dig me? Seriously. Which kind rubbish be that one? Kokoko, which side meeting wey you wan dig me? You fit dig me? No, no. No tell me say you dig me again. No, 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 no. Please, please, please. That's not what I mean. I mean, I like you. Oh. Na your own meaning of dig be that? Okay, thank you. So may I know you? My name na Grace Ajibade. Ọmọ tẹkùn bí ẹkùn ní òjò, ọmọ kò dé ọ̀gá. Aṣàlejẹ̀jẹ̀ bí ẹni tí ò rọ́kùnrin rí. Ọ̀gá làwa, wa ò kì í ṣẹrú o. What was that? I dey praise my town na Ikorodu. Oh, really? I see. Oh, well, can I take you home? Oga, you just meet me now. I go follow you go house. You wan take me go your place. Come, I be roadside girl wey you dey pick for night? No tell me that kind thing again. I no like. How you go take me home? Why are you always misunderstanding me? I mean, not to my house. I mean, can I, like, give you a lift to your house? Oh, okay. Haba. Go my house. Yeah. Thank you. I no mind. Thank you. What happened? Thank you. Happened. Potoski, which one you dey? You land village with big big motor. Dey spray money, dey pose like who wan take photo. Claiming to be a politician, big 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 politician. Are you a politician? Julius! Or a politician? No. Julius! Mama, mama, good afternoon, ma. Ehe, my baby, how you dey? I do very well, ma. Abeg, mama, no vex. Where Juliet? Juliet no dey. E go farm. Okay. No wahala. What of Potoski, ma? Obiakpa, why you wan see my son? Nothing, ma. Na somebody carry one small message say make I give am. I come look am say make I come give am. Ehe, now make you give me the message. When they come back, I go give am the message. Mama, I no fit give you that kind message na. How I go dey send you message? You old pass us na. Mama, no worry. Wetin be go happen be say, I go go, come back later, take my hand, deliver the message for am. No worry, mama. Thank you. You don reach time, I don dey go, ma. Mama. A for apple, B for ball, C for cat, D for dog, E for Bad boy. You got nonsense with that. What you want do now? I don't know say you sabi fear like this o. I just dey sleep here. You know say as I dey sleep, I dey struggle, dey struggle, dey fight, dey struggle, dey struggle with bad boys wey dey struggle my motor. Dem come comot gun, armed robber at gunpoint, shoot me. Now I come wake for here. See, you even get luck say no be real gun dem shoot you. Thank God no be real gun dem shoot me o. I don't know where I for dey now. Isadric, you know car wey your sister? Come first. This one wey you park your truck here, come sleep here. You no go work? Abi today na holiday? Shut up your mouth. See am. See as e be like kitchen utensil. See am. Na you go come tell me again on top my own job when I go dey work and when I go dey give myself public holiday, abi? Which kind nonsense be that? See, just tell me where your sister dey. Why you dey find her? She never come back from work. Why I dey find am? He never come back from work. Can you imagine? Can you imagine? I go wait. Go wait for him to come back. See, come back, see. I sure say wahala no dey o. Ah. See this boy. See, make I just tell you, I will just carry camphor. Do like this, vroom, vroom, near your nose. You begin to dey die like insect. If you didn't know, or kill and dry. Which kind of nonsense be that? Dem no train you. In fact, dem train you remain now. You never start the train yet. You come dey rub hand for ear like this. I be your mate? I be your mate? Ronaldinho, I kick you. Boom, shot. Oh my God. And you hang up there in the mango tree. For my house. Dey there now. Dey there now. What's the meaning? You feel say my fight and you get home and away. And point of correction, I don't know. You know, like this evil spirit wey you swallow for overdose, now dey shock you about. Oya, there na you know. Bring pure water for me now, abeg, no fake. Go house o, pure water no dey o. don tell you. Every time you park your truck here, you come dey find my sister, go. Bye, babe. Bye. Catch ya. Press, press. Yeah. Press, press. Let's see. Afo sọñọ sọrọ sọñọ pere tiọñọ nami utọ ñkpọ mi. You treat me like this. Play me emotional ojoro. Poto, poto, Potoski. Poto, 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 Potoski. Ha. Big politician. Potoski. Great politician. Potoski. One on one with the president. Potoski. Na so you talk. Friend of the president. That's happy. You know how to hold woman well well. Oh, well, you know, we politicians, we meet all manner of people every time, especially women. So it's not new to us. Or have you forgotten where I came back from? No. So what's up? Well, na the sky dey up now, dey look so. Oh my God. You're so rustic. Thank you. You know now. No mention am. Na for your house I don dey call sef, but I no come see you for house. Oh, really? Yes. I hope all is well. All no too well like that o. What's the matter? I don miss you now. Oh my God, now I'm blushing. Come on, don't make me shy. Comot for road. You no know say you be man. Man no dey blush now, na woman dey blush. No, I mean, I'm just basking in the euphoria of your compliments. I miss you too. Thank you, thank you. You dey sure? You dey sure? So sure, so sure. So sure. If you dey sure now, tell me something. Something like what? The thing wey man dey tell woman. Ah. Do I need to stress that? Of course, even the grasses know that I love you. You don kill me. Oh my God. Hey, you see, now for this village, Yeah. Yeah. nobody don win me before. Now I give you 10 10. I don give you all my heart. Wetin dey talk? So you for fit get the accountability to leave me. You go follow another man just because he dey drive motor. Yeah? You dey follow am around like fly wey dey follow nama wey don rotten. Bassey, wetin you dey talk? I no understand. Wetin you dey talk about? Wetin I dey talk about exactly? E be say, before Abraham, I was. You see that person, if na motor we wan take judge am, eh? You see motor, me too, I get motor. Okay. Uncle Bassey, abeg, where your own car? Wetin? See, no dey here dey talk nonsense for you. Which kind, no. In fact, I even insult and downgrade myself. That thing no be motor, na limousine. Come, you dey compare this your barrow with Potoski car? Eh? For wetin? Eh? Why I no go compare? As far as I am concerned, motor na motor. And I can define motor, motor may be defined as an object. As an object that have two or more tire and it can drive, it can hold brake, and it can carry person or some things. Oh, I don see say you dey sick. I talk am, your body dey hot. What's happened? Wetin do me now? You get malaria plus typhoid for fever. Yeah. That's why you dey talk wetin you dey talk. Which kind talk now? Wetin I dey talk? Eh? E dey obvious you get malaria for body. See, wetin now? Huh? Na ordinary lift now. E just help me reach house. That's all. Ordinary lift. Na so you take dey start o. Ordinary lift. Eh? Before you know am now, you go want make my heart, the engine of my heart, e dey knock. I don promise I no go love another man except you. Na you I love. Eh? Bassey, this malaria don dey affect you. You don get high fever. Wait, make I go get something for you. Like play, like play, touch me six times. When he come touch me the seventh time now, I will just be flying on the cloud of love and fall again like rain. Oh. Na why you dey come here every day? You say wetin? Na why? Come on, come on, this thing no be for small children eye. Ah! Ori ebe! Akụ nwata na-agba ya anya mmiri. Hey! Elewu ya. Ah! Good afternoon, sir. Good afternoon, sir. Ụmụ mmadụ. You are very welcome. Who are you looking for? Oga, sorry, sir. Oh, hey, no be here we dey come sef. Hey, na mistake. We dey go Mazi Okazu house, sir. Now we come find ourselves for your compound. Mazi Okazu? No, Mazi Okazu's house is at Ndago. Very far away from here. Hey, sir, sorry o. Is your son at home? Ah, which of my son? Potoski, sir. Potoski, sir. Opoto? No. Opoto is not here now. No, no. No be Potoski, sir. Na mistake. Na mistake, sir. Na mistake. We no suppose to be here. Na mistake. Okay. Ndị origbuo. Akpụ oke gbapụkwa unu n'ọnụ something. Start. Eh? Ah, the malaria dey enter your brain. Oya, hold am, e dey fear. For wetin now? Make I give you injection na for malaria. You no dey give me for outside. Na injection you wan give me for outside. Wait, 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 wait. Na joke be this? No, no be joke o. But stop am now. What's this now? Abeg, leave me now. Wait now. Eh? No, wait. Wait. See, see, see something. See something. See something. Hey, stop now. Hey, give me. You for take injection. Yes, see the kind thing wey wan carry compare Okuputopo motor. That man dey worry o. See as the man come dey interview us like say we come look for work for him house. Why the man no go interview us, eh? The man wan protect him son now. If na you, you no go do the same thing? Nne, afokwana. If you see how fear dey catch me inside that place wey we dey that time, eh? Hey, e be like say make I use leg dig ground, eh? Enter inside. I no fit fear for that kind thing. Nothing wey e go do. E no go do us anything. Na only question e go question us like as him bin dey do there. But guess we bold o. Imagine how we carry our clean legs enter person compound, come dey look for him son. But him dey too much for us o. Na him be this. Hi, girls. Good afternoon, sir. Hi. Hello. What's that? Greetings, sir. I see. My name is. We sabi your name, sir. Oh, yeah? So, can I meet you girls? Oga, e no good make man meet woman for road o. People go gossip, and our name go scatter for this village. I don't understand. Oga, meeting no good for man and woman o. People go gossip us. Oh, listen, that wasn't what I meant. I meant, can I, like, know you girls, you know, your name? Oh, forgive and forget, sir. My name na Ada. I be Nzube. Hey, me na Inenna you. Okay. Pleasure knowing you. Pleasure is knowing you, sir. All right, you're welcome. Thank you. What's that? Ah, no be you give us welcome into your car, sir. Oh. You're just a funny lot. Hey, sir. Like I told you, I am back to the village to catch some quality fun. It would be nice if you girls are part of my plans. No shaking. We dey, we dey. Okay. Okay. Let's see. Ah, here we are. My cards. No, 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 no. Don't worry. There's enough to go around. Thank you, sir. That's it. Hey. That's it. Thank you. You get in touch with me. Hey, hey, what? No be say mo come touch you. Oh my God. I mean, you can call me anytime. Potoski, Potoski. Whatever. Big politician. Very, very important. Must to kill. I will kill. I will destroy. I will kill. Person. Eh? Person. Or group of persons. Oh, Ibo. Rat poison. Oh, kill and drive. I must to kill. Scatter. Mora. Missile. Scatter. Anybody. Dog there. Anybody that feel that it is my girlfriend wey I suffer, I suffer, I suffer for. Na im wan take carry you in those things skills. I must kill. Dey there now. Dey there now. Oga Basi, I bring your truck back o. Chai! Chris. Itiang alon nyunu ne itiang alon du ugbo. Fonna mien ujong bomi. See wetin you do me. You have killed me. Ah. So wey you dey swear for my sister like this, wetin she do you now? Say, your sister have killed me. Your sister have killed me. He go. He meet another man. Just because he have motor. Just because he have motor. Because he have motor. Just because God will yosh. Eh? That one get motor, your own na truck. Two of them no be vehicle. Eh? My own e no get clutch, e no get brake. Eh? E own e get brake. Two of us, we dey put fuel. E own e dey put fuel. Eh? E own fuel na petrol, my own fuel na water. No be this thing I dey use, I dey hustle. I go fetch water, bring money, fetch water, bring money, fetch water, bring money. I go service myself, service am. I service myself, service am. I service myself, service am. But my money, he didn't get the mind. Say, he didn't get the mind to leave me. He go meet another man just because he drive motor wey get roof and he get four tire. E good? It's not fair. Oga Basi, so you still dey for 19th century? Eh? You wan be enemy of progress? This is civilization. That one get motor and you get truck na, eh? Foko, if you wan love my sister, eh? Go buy motor. Now go buy motor. Eh? Yosh. Abeg come close, make we reason man to, sorry, man to man. Wetin you wan tell me? Yosh. Yosh. You are under kidnap. And you have a right to remain silent. Because anything you say or do will be used against you in our hideout. Go and tell your sister. Don't call Yahuka. Tell her. Say you dey under kidnap. Say if he no come sign agreement, say he go love me, he no go leave me for that period. Eh? Say you don die. Look at you. See as you be. You be like beans. Hey! Hey, Basi! Hey! Hey! Leave me! Leave me! People, make una come o! Hey! Basi! People, It's all right. Oh, it's all right. Elders, I greet you. I greet you. Let me clean the. No, Papa, it's okay. You don't have to do that. You are the father of a rich man. Okay. Yes, yes. Yes. Ah, elders, I greet you all. You're welcome. I greet you. Elder, if this kind can kill me, me, I no go vex at all. And it's almost correct. It's almost correct. Like say the man wan die. Our son, we dey welcome you. Thank you, thank you, sir. We dey thank you for the drink wey you give us. That is why we dey pray for you. Say, make God continue dey bless you o. Because if he bless you, na so you sef go come bring us more drink o. Well, my elders, I don't know how you will feel if I tell you that I do not need that prayer. Oh, yes. Oh, yes. As a matter of fact, I have to say it because the truth must be told. I don't need it. I don't need that prayer. God bless me for what? It appears you do not know the man you are sitting with. I am money. I am blessing itself. Yes. Oh yes. Oh yes. That prayer will work more amongst poor men like you. Not for me. That God should bless me. Yes. How do you ask God to bless a man that he has tremendously blessed already? Yes. I told you. Well, if it is because you want me to always buy you drinks, that is why you are praying to God to bless a man that is already blessed. Then, drinks you must have. Papa? Yes, my son. Go to the trunk of the car, get the special crate of beer there for them. Let them have it. But you didn't come with any truck, oh. No, I didn't say truck. Trunk. Trunk. Oh, okay, okay, okay. I understand your confusion. For a car like this, it is called trunk. But for one of these local cars you see around in the village, you can call it a boot. You will be insulting this car to call the compartment boot. Eh, okay. That's okay. Aye. Oh, no, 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 Papa, don't remove my bumper. No, please, everything is auto. That is it. Yes. Yes. Which one you dey? You like village with big, big motor. They spend money, they post like who want take photo. Don't touch it. Be a politician. Big, big, everything is auto. Big politician. That is it. Are you a politician? Ọgwụ bụ ya. Yeah. Ọgwụ agwọrọ agwọ. Yes. This is for you. I know one or two of you might be thinking that this is one of those cheap beer you drink here in the village. But let me shock you. That will be the greatest mistake you ever make. Because what you have here is presidential brew. Oh, yes. Oh, yes. Yeah. I don't know the everything, the outer configuration might look the same with what you are used to, but I assure you that the content is different. Yeah. As a matter of fact, this is a special brew for Mr. President himself. Yeah. So when I told him I was going to see my father and of course my elders, he said, "Potoski, you know I love your people. Even though I have not had the chance to go and say hello to them, I think you can give them what I drink." So he asked me to go to the warehouse in Aso Rock and collect this special brew. Hey. So that you, my elders, can drink what the president drinks. Yeah. Thank your stars you are alive to drink presidential beer. George! This boy never come back. George! To just carry water truck go Basi house, na him take reach this time. If he comes back, I will beat the hell out of him. He go soon carry that him yeye small legs come meet me here. Stupid boy. Ah, Basi. You no see George? Josh. My brother, you see him? Where you go? I tell him make he come give you your water truck for your house. You no see him? I no see him. Ah, okay, maybe him fit dey my house, he dey wait for me now. Ah, you no come from house. I no come from house. I go kill that boy today. He don go play, abi? Well, e fit be say on another idea. E fit be say kidnappers, e don kidnap am o. God forbid. Which kind of talk be that one? God forbid. Eh. Well, me too, I follow you on the prayer. God forbid too. Make I dey go. Ah ah, Basi, you wan leave me alone here? Come sit down now. Make we wait for am. See, if this thing na joke, make you stop am. Huh? You no know say I forget my property here, na im make I come here. You feel say I for carry my leg come your compound again? See as you disgrace me just because of man wey get motor. Stop am o, stop am, stop am. Stop am. Huh? Say wetin? Huh? Huh? See, make I just tell you, for your information. Kidnappers, they no be human being. Whatever, if and only if, oh, Ntendozrini peradventure, na kidnappers kidnap your brother. Do wetin the kidnappers tell you. Shut up, Joe. Which kind bad talk you dey talk? God no go let anybody kidnap my brother in Jesus' name. If anybody wan try to kidnap am, make thunder, lightning, fire the person, kill the person, make the person fall down and die. Which kind talk be that one? Hey, for ordinary kidnapping? Yes. Eh? Now you don make thunder fire person. You know what thunder to fire person e be? You're not a wise person. Why? Because if you're a wise person, by the time they tie that your brother and keep and thunder fire the kidnappers and put inside that bush, dey there now. Your brother will just dey there and roast. You know they tie and put for inside tree, eh? By the tree. And snake, e go meander, e go meander, e go meander. E swallow your brother. You know say your brother, e be like egg. God forbid, oh. God no go make lightning, thunder kill them. Amen. No think bad bad thing, abeg. I no dey negative. Me, I dey positive. Nothing go do my brother in Jesus' name. Amen. He go come back and I go beat am. Amen. No problem. No problem. It's okay. It's okay. Ma come dey go. Okay. If peradventure na kidnappers, I dey tell you, do wetin dem tell you. I dey go, Joe, with your yeye kidnapping bad thoughts. God forbid o. Ọ̀rọ̀ lọ́rọ̀ wèrè lẹ́nu. Ètè ajaja, dog eater. Calabar boy. God, na you sabi. See Uduma, wey no even fit chop palm kernel for him house with him family. Na him God don just come bless through him child, through him own son. See me here. I just dey. I just stand there. Ebele. Ebele Chukwu. Papa. Ah, okay. Hey. Papa, na wetin? My daughter, people dey get money. Eh? Hey. I say people dey get money. Papa, na who get the money now? You no hear say Uduma son come back? Papa, I hear am o. I even hear say he carry big motor car come back. Well, well. If you see the kind motor wey he carry come, hey. Eh, Papa, e don tey wey the man comot for the village. Huh? E don tey. E don tey, e don reach like 10 years. Don reach like 10 years. Chai! Yeah. You see, God don answer him mama and papa prayers o. True talk, and I know say God go answer my own through my daughter, because that man, he never marry. He never old. Ah, which kind old? The boy dey small na, na small boy e be. Ha ha. God don bless Uduma family. God, you don do well for them. Papa, make I put your food for you, make you chop. I go chop after later. I go chop after later, don't worry. Because as I dey think of this boy, the hungry wey come catch me don comot leave me. Hi! Papa. People dey get money. Suffering o. Hey, hey. Suffering o. Hey, hey. Papa, suffering, suffering o. Hey. Oh. Kedu ihe m ji isi kota? Eh? Ibe m jee nta agbata anụ. Oh, wetin I do, Basi? Basi, Basi, Basi. Wetin be this now? Wetin I do you wey make you kill me? For this now, eh, Basi? God go punish you. God go punish you, Basi. Eh, God go punish you, eh. Basi. God go punish you. God go punish you, eh. Wetin my brother do these kidnappers now? Eh? Why they go kidnap small boy like this? Na to go report for police station remain now o. Eh? Hey! Hey! Wetin be this one now? Yes, sweetie. Okay. Good morning. How are you, honey baby? I'm not fine at all. Really? What's the matter? Na kidnappers o. Huh? Where are they? No, come, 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 come. No be you. Huh? Na my brother dem kidnap. Dem carry am go since yesterday. Oh, well, you can't blame me. You know, we politicians are easy targets for these criminals. So Abeg, Potoski, come, sit down. Abeg, if you help me, help me find my brother, abeg. But I'm only a politician. I am not a law enforcement agent. Besides, how does one begin to look for a victim of kidnapping? Victim? No, na my brother George dem kidnap, no be victim. Oh, well, he's the one at the receiving end now, and that makes him the victim. Have they called you? Who? The kidnappers. God forbid, I reject it in Jesus' name. No, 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 no. As a matter of fact, it is important that they call you. Why? Because that's the only way you get to know the ransom. Yes. I no know ransom o. I no sabi am. Listen, ransom is not a human being. Ransom is the money that kidnappers ask for before they eventually release their victims. Victims. Okay. Ah, thank God. Thank God for what? Ah, na my brother now. No be victim dem kidnap, so dem no go ask me for ransom. Just impossible. Hello? Hello? My name is Honorable Kidnapper. Pharaoh. Kidnappers? Yeah. That's my... Shut up. That's my name. Abeg, no be me una go talk to. Hold on for person wey you go talk to. Which person? No, no, no. You know, we politicians don't like to have anything to do with criminals, please. Hello, sir. I dey hear you. I know na you I dey follow talk. I no want person. I don't want to talk to person. I dey hear una, sir. We get your brother in our kidnapper custody. Abeg, why una kidnap my brother? Wetin he do una? Shut up your mouth. Wetin the boy do, huh? You know what? You see that boy? He be innocent person. He no do anything. Yeah. You people are the committees of the offense. Offense. Offendists. Committerers. That is what you people are. And that boy is innocent. Yes. You made me kidnap and hold him. See, if you're not ready to play ball with me and do what I want you to do, I will kill. Kill. Abeg, abeg, don't kill my brother. Anything wey una want, I go do am. Please. Now listen to me and listen very seriously. You hear me? Do you know a man called Bassi? Bassi? Which Bassi? Bassi Water Board. He dey drive water for wholesale, give pure water manufacturing companies, and he dey supply water, give United Nations. Make dem dey carry, like, relief material for warring countries. I sabi am. I sabi Bassi. Okay. Now you go carry yourself, eh? You go, hello, hello, hello. You, hello? I'm talking to you. Carry yourself. Yeah, it looks like network problem. Carry yourself. Go to that Bassi and tell Bassi that you love him. Ma go tell Bassi say I love him. And you will not leave him for another man. You hear me, huh? I dey hear. See, look, if you don't do what I'm telling you to do now, oh my God, your brother, just know, failure or even promoted on trial that you don't do what I'm telling you to do now, your brother have died. His life have go. And I will kill. Bye. Hello? They say make I go Basi house, go tell am say I love am, say I no go leave am lie lie. Or else they go kill my brother. Rubbish. Chai, it's a very, very, very difficult thing to talk like Oyibo. Let me restore my tongue back to factory setting. Oh, I don't know what you are doing. Relying on my political sagacity, I can assure you that whoever that Basi is, is actually the criminal. We are going to be there together. No worry. I go go. Na my brother we dey talk about here. I will not. There's no way I'm going to allow you. I mean, there's no way I, a seasoned politician, will be here and all these criminals will be turning you. Don't worry, I go go myself. Abeg. Thank you. Baby, oh, get into the car. Let me. Come to think of it, He loves grace. You don't come spoil. All this talk about kidnapping and kidnappers. Don't think I'm safe here. Podolski, you go soon reap wetin you dey sow. Very soon, this fire go burn you, Podolski, Poto, Podolski, Poto, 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 ha, Podolski. But that is it. Na like that. But see, my girls, una know say if no be we, no any other girl fit catch that man for this village o. Eh now, as for me, I wan make the man marry me, carry me go obodo oyibo. Meaning, eh? Where me, Nnenna, go dey when he go come look you, illiterate like you, come marry you? Eh? Nnenna, Nnenna, no assault me o. No assault me, I dey beg you, no assault me o. Abeg you, no be assault I dey give you. Eh? Na small advice. Now I wan make I advise you. Hear me. Nnenna Tentem, check me out now. Check it now. Eh? I go dey. That man go come look you finish, come marry you. E be like say something dey worry you. Hey God, two of una, eh? Two of una, una dey craze. Take, una dey craze. Me, see me well. I don catch that man for my dream o. Come even sleep with am. Una still dey make plans how I wan take see una. Ah! Push on there, me so. Who be you sef? Eh? When better person dey talk, old like you come dey put mouth. So you dey fear first, abi? Nzube, tell am. Na me you dey yaba? Na you. Na you. Can you just, why you no go yab you? When two of us, as in big girls, big chicks, dey talk, eh? Check us now. You, Okporoko, go come open mouth talk. If I hear film from your mouth again, eh, I go teach you lesson. Eh? Eh. Nnenna, you wan teach me lesson? Hey God, I don die. You wan teach me lesson, abi? Eh? Okay. Abi, you wan try me o. Okay. You wan fight? Teach me that lesson. Make I teach you lesson. Fight. Teach me lesson. Make I teach you lesson. Make I teach you lesson. No dey hear. Oh, na blow you wan blow. Na blow. Na blow. Wan marry Podolski. Even some parents wan make their daughter marry Podolski. Shut up. See am, see as you be like tortoise. I come dey feed you like say you be baby. All this food wey you just dey, you no know say this food e dey cost money. By the time your sister you no gree to my term and condition, I go just carry you like this, give real kidnapper. Nonsense. See as you be. See as you be like agric tortoise. You see all this thing wey you dey do? See as you dey chop my food. You see fun fit let all this food waste. I'm telling you. You see fun fit let your sister fuck up. Because if you do, I'll just carry you, I go sell, give real, I sell you give real kidnapper, so I kill you sef. See as you be. Native pot. Keep this thing for your head. If this thing fall, if this thing fall, you go hear am. Ah, you dey prove stubborn. You dey prove stubborn. You dey prove stubborn. I go give you injection. I go give you injection. I go. You dey prove stubborn. You dey prove stubborn. You dey prove stubborn. Idiot. So what you are trying to tell me is that this fight happened because of me. Oga Potoski, you no go understand. Wetin you no go understand, eh? Oga Poto, make we talk truth and make shame shame devil. Okay, I'm all ears. Oga Poto, I dey interested where you dey o. As I come talk am, na im both of them carry their mouth go inside the matter. Na im make we dey fight. Honorable Potoski Uduma, you are rocking. Oh my God. Oh my God. Wait, which of you is genuinely interested in me? Na you, eh? Na you who? See, Oga Poto, they just dey waste their time. Hey. Na me be the one wey like you pass my mama. Mechie ọnụ. Dey interested. Abeg, Oga Poto, just use your eyes, your inner eyes, eh? Check us. Yeah. Baby. That is it. Nina, mputu mponwa. You have it. Check it out. You have it. You have it. Check out. That is it. Check me out too. Yeah. Yeah. I carry am. You've got the front ass. I like that. And come check my own. Oh my God. Check my Oh my God! Oh my God! Come on! Don't send me to jail. Come on. It's good to be a politician. Now listen. I am the man in question here, so I should be the one to determine what I want. Do am so. Dey kampe. Ah. All right. Me, I dey kampe, and na me be the it. And me, I dey kampe for any test wey you wan do us. And I wan tell you say na me go carry first. Me o, I doesn't care so. I dey ready for any kind test wey you wan give us. Una too dey assume, eh? Why una dey assume? Oga Poto, just make dem wait, make you set the exam first, eh? Abi? And see who go carry first when we don write am finish. As I said, I will have to organize a tasting test. I will have to go one by one by one until I go round to determine who amongst you is best for me. Me, I dey interested since yesterday. And me, I tanda gidigba. As for me, Oga Poto, I full ground. I full ground. You mean you all are ready to have me go round you to determine the best for me? Yes. I dey ready. Then what are we waiting for? Come on, hop in. Hop in, let's go. Look, you girls are so naive that I can't wait to educate you. You're winning. Big politician. Basi! Basi! Who this yeye boy now? Basi! What's happened? Why you dey shout my name? Eh? You no carry your nonsense go? Who bring you come here? Abeg, no vex. Basi, some kidnappers dem call me. Dem say make I come beg you for forgiveness and make you forget. The kidnappers say make I tell you say I love you. Tell me o, see me o. Trouble dey sleep, nyanga go wake am. I just dey here. You come dey do me allegation. Wetin concern me with kidnappers? How me and kidnappers take relate? We be brothers? I no sabi, but abeg, no vex. Biko. Talk, talk, talk. Wetin bring you come? The kidnappers, they say make I beg you. Say make you forgive me, make you forget. According to the kidnappers, they say make I say I love you. You don finish. Wait, make I think whether e remain wey I wan talk. E remain? Okay, make I go. No, no, wait. Wetin now? Wait, abeg, please forgive me. For the sake of my brother, according to the kidnappers, I love you. What is the meaning of calling the kidnapper every time? No. No, na the kidnappers na im dey tell you wetin to think. From my heart, I talk am say I love you, Basi. How the kidnappers go know say I don tell you now? Eh, give them my number now and let them call me. By that time, dem go know. Okay, then do something, when dem call you, go on, when dem call you, you do let me talk to them or you give them my number. My number, you don't have something? Okay, let me write it on the ground. My number be this. Na Glo. 0805 6768 720. Clear. So take the, yeah. You then go. Yeah. So just look. Just check. No difficult. Hey! A small boy. Hey. The day of Yong Bok Yak have come. E dey like your sister don dey talk better. So I could release you. So smile. I say smile. Hey. Wow. See as I commission your mouth. Hey, like hospital project. Hey. Oh my God. Hello? Hello? Na we be the kidnappers. Hello, sir. Yeah. You don do wetin I tell you to do? Yes, I don talk everything o. I don tell am. I tell am say according to wetin you tell me, I love am. And he say make I give una him number. Una wan call. Oya, make you give me the number, make I see. 080. Lovely and nice. Okay, that means say I go call them and confirm, and then I will release your brother, huh? Thank you, thank you, thank you. How you take show am say you love am? I talk am. I say according to you, the thing wey you talk, I love am. You talk? Yes, talk. You no hug am, you no kiss am? No, I just talk. Only talking. You fuck up. Ah. You fuck up, man. Yeah. Because you're supposed to hug her and kiss her. Go. Hug her. Kiss her. And do. That is optional. You will do? I go do am, sir. I go do am, sir. Wow. You are an attentive student. Bye. Hugging and kissing that dirty boy. Small boy. You see as you be? I don feed you, so you don fat. You fat. You real like pig. Make I go. Hello? Which kidnappers? Yeah? How me and you dey relate? Eh? Wait. I be una brother. Before you know am now, police go come catch me. Say me, I be una member. Eh? Say wetin? What's happened? Okay, talk. I dey hear. One girl like that. One girl like that. Okay, una talk say make e come tell me forgive and forget. He don tell me forgive and forget. He tell me I love you. Now. So what remain? No, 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 you no follow. You want me to commit suicide? I no go die before my time. You make me I tell am, make e hug me, kiss me. No, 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 no. E go beat me. Okay, okay, okay. No, he no hug me, he no kiss me. But no, no, until he hug me, kiss me, eh? Before una go release him brother. That one no join now. E no follow. No, no, no. Tell me, what is una interest in? Wetin be una interest in this thing now? Release the boy now. I must hug. Okay, she must hug and kiss. It's okay. As you talk am like that now, if na wetin you talk, that mean my hands are tied. Okay. No problem. She go run. I tell her. That was cool. That was cool. I thoroughly enjoyed myself. But you all did well. But if we have to base our judgment on what just happened, then it would appear that all of you fell at par, which is not good enough. It means, therefore, that we'll have to conduct another test, yes, to determine which of you is actually the best. Yes, yes. No, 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 it's important. See, it's important. We are talking of the position of the first lady here. So if I have to choose you as my first lady to take you from here to Abuja, girl, you must work for it. Oh yes, you must work for it. Are we together? So, well, that is it. We'll conduct the test and we'll move on from there. So now wetin be the result now? Did I just speak French? My friend, you just hear me say now that I will have to conduct another round of tests. Oh yes, and I hope that the next one will be the last. See, for the next test, I want you girls to step up your game. Improve your performance. Step up your game. Go and do consultations. Ask your friends. Bring up new styles. Because there must be something one of you here has that you can use against your opponents. This is a competition. You understand what I'm saying? Huh? Good. So we'll conduct another round of tests, and I want improved performances, like I said. We'll fix a date for that. But until then, I hope you can find your way. Okay. Good. Okay. All right. Bye-bye. See you. Village champion, Potoski, you don become examiner. Wey dey examine girls with stamina. Instead of classroom, oh, na for hotel room, oh. Potoski, na wa for you. Chai, dem dey don fall for you. Ah. Leave me. Leave me. Forgive, forget. And Please, I beg. Hey, leave me. I beg, I beg. Beg what? Forgive me. I beg what? I beg. Beg what? Sorry, Eh? Forgive me. What? Eh? What? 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 Okay, Ludo. Okay, wait, wait, Hello? wait. Go do am, I go do am, wait. Wait. Hey. That was accident. You are doing well. Let me hold myself. E dey me like I take overdose drug. No dey see well. No dey see well. I've get back myself. Oh yeah, again. Say, say. Behave yourself. Say! Ah, begin to go. Wait. Please. If they release my brother, I go show you how person dey love person. Eh? This one wey you don do, this small introduction wey you do, I know how the end go be. Thank you. Bye-bye. Yes. Bye-bye. Yes. Run, go. Sigh. My leg dey wobble. Jesus. Jesus. Since Kuro. Me manage to stretch it. Oh my God. My leg. Igbon. Today is today. I want to release you from this rope. I go untie your rope because your sister, you have paid the ransom to the kidnappers. Uncle Bassey, no be you be the kidnapper? What kind of nonsense is that? Who be kidnappers? In my face, dey you like person wey be kidnappers. See, you, all this one wey you just dey talk, eh? Who dey there? No carry this your mouth go begin dey broadcast say me I be kidnapper. Because if you rule, I go catch you. When I catch you like this, I'll just tie you back to this thing and use pen knife, and then kill you with pen knife. You want to die? You want to die? Yeah. Ah, Uncle Bassey, thank you. Thank you. I no talk anything. I no even see you at all, sef. You no see me? You get sense. Yeah, let me untie you. Sorry, you go chop another food. No, I mean, don't say that. I'm not going to leave you. I mean, why should I leave you for another woman? Listen, babe, you are the bomb. Oh, yes. And when I tell you that you are the bomb, believe me, because we politicians have eyes for beautiful women. Thank you. Thank you. Ha. Because I don dey talk am say any woman wey I catch with you, ha, na kill I go kill her for your sake o. Ah, no, no, no. God forbid that I should drive you to commit murder. I no say I go kill murder. I say I go kill any woman wey I catch with you. Well, honey, when a man or a woman kills another man or woman, it is called murder. Yes, yes. Yes. In that case, I like the name. I no go mind make I dey bear the name. So far say I see woman with you, na me kill am. I don turn that name be that na. No problem na. There will be absolutely no need for that. I mean, you don't have any reason to be afraid. Lie. I dey afraid, you know. I dey afraid. Make I no just catch woman with you, another one. Ha. That's not what I mean. Wetin you mean? What I mean is that such a thing as you are imagining will never happen. Believe me. Hey! Amen. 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 Three times. Because, hey, I wan marry you, I wan marry this motor. What is... You are talking about this because this is the only one you have seen. Yes. The ones in Abuja, how many? How many you want marry? Hey! Worry girl don land. I don land. How many you want marry? And I me go die there now, my love. Sweetheart. Oh. It's all right. Thank you. It's all right. Thank you. Just believe me. Believe me. Thank you. Where my brother now? I don do everything wey they talk say make I do. I don kiss, hug, say sorry. They never release my brother. Where he dey now? Where this boy? Come. E be like say na Bassey catch my brother. If na so, I go kill am o. I go kill am o. Wey my brother? Eh? Sister. Joe. Sister. Hey, Joe. How are you? Sister. Sister, I dey fine. See wetin dem do to my brother. Hey, who kidnap you? Sister, I no know dem. Dem use black cloth cover my face. Dem beat you? No, Basi no let dem beat me. Basi? No, no, no. Na Busi. Busi. I hear dem wey dem dey make call, dey call Busi. That one, e no let dem beat me. But those kidnappers, dem say make I go beg Basi, hug am, kiss am. So I dey suspect whether dem get one connection with Basi. Sister, you do am? I hug am, I kiss am. If I no do am, dem no go release you now. You don chop? No, sister, hunger dey catch me well well. Hey, yeah, pele. Sorry o. Oya come. I don prepare food. Come chop. Eh? Then I go go clinic. Go tell dem say dem don leave you, eh? This is good. This is good. Very interesting. Very palatable. As a matter of fact, everything. I wash hand cook am with your sister Juliet. I trust you. Like mother, like daughter. Potoski, my son, we get small problem o. Okay, what's that? Na the money wey we dey take dey cook for house here. The money don finish. I wan make you give us money so that we go dey cook that same thing wey you dey like to eat. Yeah. In essence, you are suggesting that I should start paying for the food I eat in this house. Not so. No be like that now. Good afternoon, sir. Yeah, good afternoon. Brother, my friend be this. Her name na Dere. Oh, really? Yes, sir. How are you? I'm fine, thank you, sir. That's it. I don dey wait say one day I go meet you. Oh, really? And now we don meet. Here we are, and we are meeting. Thank you. Ah. Na wow. No wonder you be big man o. Na wetin you dey wonder? Hey. Ah ah. Shey you no know say all the big big girls for this village, dem wan meet Bra Potoski. Dem wan talk to am. Fine man na. You no dey see am. Really? Well, not really. You know, we politicians are very popular by nature. It's in our character to be popular. People love us. But you are not looking bad yourself. As a matter of fact, I like you. Thank you. Me too, I like you. But I pray say one day the likeness go increase to love. Oh, really? Yes. You are the bomb. As a matter of fact, I love you. I the bomb. I dey see. So you love me. Me too, I love you. Thank you. You see say you love me. That's nice. Ah. Ah. Grace. Basi, how you dey now? What's happened now? Dem don release your brother? Yes, so thank God. Hey, yeah, we thank God. We thank God. No wonder you're happy. Yes. Hey, you safe. You can go Euro. Wey you talk say when dem release your brother, say you no even come fulfill your promise. Promise. I talk any promise? Ah, you promise now. Say when dem release your brother, say you go come show me how woman take dey love man. I talk like that? Ah, you dey do talk and forget. Abeg, later we go talk about am. See, I dey go work, make dem no come sack me. After work, I go come your house, we go talk about am, oh. Yes, now you dey go, dey go. You just small. At least, kiss me, so that I use whole side. Kiss? Yes. Basi, you no dey shame? Ah, na road we dey now. Eh, okay. See, I go blow you kiss. I go talk to you later. Catch am. Bye bye. You say you like me that time. Ah, you be criminal. Oh yes, and I increased it from likeness to love on your request. But come, you mean am? Oh, of course, why not? Every word of it. You sure? Of course. Hey, assure me say you love me now. No, you know, we politicians, there are certain things we cannot do in public. Oh yes, oh yes. So why don't you go to our normal place where we meet and I'll come over and show you. Okay. Because even me sef no fit wait to enter your arm. Okay. I go go wait for you there, no late so. No, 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 no. Wetin I go come tell Julie now? I go tell am say you say make I quick go house, go bring something come. That's a good lie. That's a good one. Eh? No problem. All right. All right. Julie! Abeg, I wan quick reach house. Bro send me go bring something come for am. Okay. Brother. Yeah. I dey bring your fruit for you. Oh, the fruits, I forgot. Uh-oh. Okay, yeah. I'll have it standing. Okay, okay, okay. Ah, Julie, when will you learn? Ah, but na wetin? You couldn't even come with a fork or toothpick or something. Brother, sorry. Eh? What if my political enemies should see me now eating fruits with bare hands? What would they say? I no go do am again. Sorry. Huh? Great politician. Ah, one on one with the president. Nice. So you talk. Friend of the president. Hey. Da amengwa. True to God, iya, amengwa. True to God, iya, amengwa. True to, oh my God, amengwa. True to, oh my God, amengwa. True to God, iya, amengwa. True to God, iya, amengwa. Ah, true to God, iya, amengwa. Ah, true to God, iya, amengwa. Wetin dey sweet you for belle, Mercy? This one you just dey dance for road. Be like say you don cheat somebody, no give am water complete. You know say as you see me so, I dey happy mood. I say wetin dey sweet your belle, you win jackpot. Ah, Abasi enyọñ mi edi ntiense. Ma ubọk edi abeñe mi nsọk ndịbe nnyan ke ikpa-enyọñ mi eyo ọsọk asiakka mi. No be jackpot. Na jackpot win me, no be me win jackpot. That one you wan talk wey dey do ndom since. Shatapu, go dey here, you dey kill person joy. Make I just tell you, I don see wife for inside this village wey I go do what? Buy. Who wan marry your type for this village? Eh, water pusher. Ah, Basi ibara nyanyanga, if you didn't know. Eh, congratulations. Listen to me. May I even tell you the name of the wife? I no wan know, I dey hurry. I go come back, come know the name and the title of the wife, yeah? Sell the water, sell the water. Dey dance dey go. Amingo. Ibono. Amingo. Ibrene. I don't know why God just decide say he go create this kind specimen of human being wey you no know. He dey like he never complete in metamorphosis. He come born. All he can do na to give person mouth. You can never sell my joy. Hey! Amengwa. True to God, iya me, amengwa. True to God, iya me, amengwa. True to, oh my God, amengwa. Oh my God, amengwa. Iya me, amengwa. Oh, iya me, amengwa. Ay, iya me, oh, when the trumpet shall sound, I will be there. When the trumpet shall sound, I will be there. When the trumpet shall sound, I will be there. A trumpet shall sound. Oh, I will be there. I will never miss rapture because I am a man that trumpet sound in his life. When the trumpet shall sound, I will be there. When the trumpet shall sound. Ah, but na where you dey go now? I'll be back in a jiffy. Eh, but my friend go bring something for you now. Okay, you ask her to wait. Eh. Ask her to wait. Okay. Okay, bye bye bye. Okay. Oh. Hey, Gracie, Gracie. Grace na nurse. Hey, how you dey? I dey well well na. One thing wey we don see. Eh, you know say you get work na, you dey work for hospital. Na no go make us see na all the time. Na work you dey come? Yes o, I go tell them for my place of work say they don release my brother. The kidnappers, they don leave am. Eh. Hey! Hey, praise God o, praise God. Just like that. Yes, so dem release my brother today. Eh, I will thank God now. Yes, wetin you dey stand do for road? You know, na my friend o, he wan escort me go somewhere. So na him I dey wait for here. Make we go together. For under sun? Na so sun good for body na. Ah, too much of sun no good o. Make you no come get malaria. No, no, I no go get am. I go just give injection. Thank you. Okay. Bye-bye. We go dey see na. Bye bye, bye bye, bye bye. How you doing? Good afternoon, sir. Hello, my Potoski, my boo boo, my potomonto, pototo. How you dey now? How you doing? Where are you going to? I dey go house. Oh, bad luck. I'm actually going the opposite direction. Bros, eh, abeg, na where you dey go so na me too dey go now. Really? Eh. Good luck. Thank you. I'll drop you off on my way. Eh. Hop in. Thank you, Grace. I dey see you for back now. You understand? Bye bye. Even though your swagger na die, we no know if na lie you Thank you. Everybody dey fall for Potoski, yeah. Acha. Potoski. Villagers, they mesmerized, and the girls so they hypnotized. Potoski, na you dey reign o. Potoski, na you dey reign. Since morning, I just dey work, work, work. George, na time to dance with sister no dey. But which music no dey play now? Yeah, I'll sing. Yeah. Yeah. Skelewu, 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 skelewu. Oh, the girls see that girl. For this night, you go do shakara. Skelewu, skelewu. Oh, I want to use like a dose, like a dose, like a dose. Skelewu, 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 skelewu. What's happened? Skelewu, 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 skelewu. Skeleton, skeleton. Mgbirigi Igbo, Isodri, Ndriburo. Kidnapper, welcome. Jesus, all this one wey you dey do now, eh? If dem catch you now, I'm telling you, Zangbong, I will just beat you, lop you. What can they shot? You go and enter inside bush. Eh, no fear, my sister no dey for house. See as you be, you be like weevil wey dey inside beans. See, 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 see. Brown beans, mbo. See, let me just tell you, hope you say all this one wey you just dey sharp your mouth, so you never go tell your sister. Eh? Say na me be the kidnapper wey kidnap you. No, I never tell am yet. Never tell am yet. You sabi wetin you dey talk? Never tell am yet, meaning say you go tell am. Eh, Uncle Bassey, eh, na that one you go beg this my mouth well well. This my mouth, you dey too dey talkative well well. If you no beg am, if you go tell my sister say na you kidnap me. Super glue never finish for market o. Arara never finish. And my sister tell me say government dey find kidnappers. So you go get mind to tell your sister. Eh, my sister still tell me say dem dey kill dem. Eh, so you go beg this my mouth well well. You go shake me. You can do somebody a breath full. Go on, don't worry. Okay, okay, okay. You know wetin? I go shake you, yeah. Give me your hand. Wetin be this? Okay, my ruler. You don see I don hang Bassey water bottle now. Like, oh yeah, ma shake you. Ah, no be this kind thing I dey talk. Wetin you dey talk? You want me I carry you like this, dey shake you? Be government son. Wetin I mean be say you go give me money, make this my mouth shut up o. Ah, eh. Julie. Mama, I dey write the list of things wey Brother Potoski go buy for me. Eh? Na wetin you don write? Mama, I don write plenty things o. Clothes, shoes, bags, cosmetics, and many other things wey woman dey use. So na Potoski say make you write it? Yes, na him tell me I write am. The day wey come, my friend now, Na that day him tell me make I write am. Julie, bia. Na wetin that your friend dey do with your brother? Nothing. Na only I like you, I like you, brother dey tell am. E dey tell am, "I like you"? Yes, na only I like you na him tell am. And wetin your friend tell your brother? Nothing o. Na only smile she go just dey smile if him talk am. Just smile na she go dey smile. Smile? Eh, na mama. E good say na only smile e dey smile o. But mama, na wetin you dey ask me sef? No worry, you no go understand. Abi okay o, make I write wetin I dey write. Chai. Hey, you go do am, you no do am. I see this thing. Just open your mouth. Tell me like brother to brother, man to man. How much you go collect me? 10,000. 10, oh, sorry. Na joke. You know say I just stretch my hand, so instead of my hand to go another direction, e come do you like this. Sorry, no vex. Eh? Which kind 10,000? Of borrow 10,000, but I work back. Eh? Please, calm down. Eh? Okay, okay. Do customer for me now. Just, you know the price your supermarket. You do am 5,000. 5,000. Na be half. Oya, bring am, bring am, bring am, bring am. Put, put, put. You no put am? My sister don come, my sister don come, my sister don come. Okay. Hey! I will kill. Kill, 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 kill. Hi. Come on, come here. No, don't take it high. No. Want me? No, exactly what is happening here? I want to know what's the meaning of this. Wait, is this a gang up or something? Why are you all trying to gang up against me in this marriage issue? Na so e suppose to be. Eh? Na your success we want. Eh? You no be small children anymore. Opotosuko, listen to your mother. What your mother is saying is the truth. She doesn't want you to make any mistake. And none of us here wants you to make any mistake. So all of these girls who have been trooping here, ma ndị ogologo, ma ndị mkpụmkpụ, ma ndị dekpụrụ, which one of them have you chosen as a wife? Remember, as we have menopause, we also have potopause. Papa, please, let me make this very clear. I am taking my time. We politicians like to keep low profile. Or do you want to expose me to my political enemies? Huh? As a matter of fact, Papa, I am livid with anger. I'm heating up with anger here now. And if care is not taken, I could wreak havoc here now. And nothing will happen because I have the backing of Abuja. Nwoke mkpuchi ọnụ, we get water to quench the hot wey dey hitting you. Eh, na truth na him we dey tell you. You dey hotting with the angry. Brother Poto. Go, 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 shut up your mouth. Who be this? Better people sit down dey talk, you dey say, "Eh, brother Toto." Just one more word from your mouth now, and then I'll tear you to pieces. Ọwụ ebe a, ọwụ ebe a. It is a lie. You cannot beat my daughter in my presence. It is, ọwụ ashị. Papa, me. Obodo, ọwụ ashị. Ọwụ ashị. You don't know we politicians. Vex. Waka leave us. Meaning that I'm not important. If only you people know the kind person wey dey here. The human being wey stand here. People in other communities are begging. Say how I wish they get this kind of big politician for their place. Because this is the same reason why we politicians don't like to come to our villages. Oh yes! That's why sometimes they say we politicians are proud. It's because of things like this. But I know how I'm going to deal with this one. All the development, all the projects that is supposed to come to this community. Yes. Then I too will return to my three-arm zone and continue my life. Doing it. Eh, doing it. Me? Mama, if you no talk like that now, brother Koto fit vex comot now, you no go come back again. If you no talk like that. Make e dey go. The time wey e no dey, we dey die. When groundnut no dey, na concrete we dey chop. Why you no go tell am the truth? I hear small pikin. Mama, that's what you are saying. Eh, I dey say. Instead of you to be begging me now, that's what you are saying. I dey say it. Sorry. You don't know that we politicians don't like to be threatened. Why am I even wasting my time? Let me call the National Assembly. Your Excellency, sir. Yes, sir, I have a petition. No, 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 against my family. Yes, sir. Okay, sir. Thank you. See. I called the IG. Problem. It is true that before toilet paper was invented, woman was passing flour. But you know, since Obodo came back, eriwala m ọnụ. What is it that I have not eaten? Eh? Ana m ahata azụ n'ofe. Ana m agụta two ọkpụrụkpụ anụ in every meal. Is it easy? Biko, I don't want to go back to bread aja aja and akpu three times a day. Juliet, eh? No. Please, oh, I mean, you shouldn't have go to that level. Why I no go? Eh? Make una leave me o. If you don disgrace Krokro for public, e no go give you chance. I think you have a point, especially Okotele. For where? Huh? Google. Nganda Gbonga what for what? Eh? See, let me tell you. Agreement is agreement. You cannot falter. You cannot go against. Agreement is agreement. You promise that you will never leave and forget me. You will never leave nor forsake me. Yes, that's what you say. You promise. Shut up your mouth. Eh? Who you dey vibrate for? Eh? Tell me who you dey vibrate for. Come, no open eye for me again o. Okpolo eye, e no be open eye o. Me, I dey vibrate. You too. Agbala eye, e no be open eye. Yes, e no be open eye. Go and sit down. Promiscuous, promiscuous, promise and fail. That is a promiscuous person. Person wey dey promise, e dey fail. I go tell the kidnappers. The promise wey I promise you, na for mouth. I no mean am o. I just promise say dem go release my brother. Period. No be from here I talk am. Eh, so you feel say you get sense? Nkari the review. Let me just tell you. If by chance, then the kidnappers come and take am now, that your brother, you were playing them over your brother. You know, it's tricks. They can come and kidnap your brother again. Ah, Uncle Basi, small, small o. A small, small for wetin? You no small reach. Eh? Agreement is agreement. Hey, come, I tell you the truth. So you no go waste your time again. I love Potoski. Potoski love me. I wan marry Potoski. Potoski get money. Please, what do you have? Wetin you get pass this water truck? You wan take am marry me? Impossible. Potoski don dey wine and dine with Oyibo. E travel go Oyibo land. Abeg, where you go before? Pass this village. Eh. Hey. Iya me. Can you imagine? See your life, you no dey shame. Now na Potoski na in the rain. Hmm? All the while wey I just dey service you, dey give you my heart, dey give you my water, dey give you my money, dey give you my heart, dey give you my water, dey give you my money. You no look me again all of a sudden. You see your life? Come, ma I tell you now, because I don dey vex. And I no wan vex pass this level. I don open the door of my life. Basi, biko, John torí Ọlọ́run, walk out of my life now. Because if I come back, you go hate yourself. Quit notice. Quit notice. My second coming go bad. No problem. Verily, verily, I say unto you, if I be Basi, the kidnappers must hear this. Uncle Basi, no, no go tell the kidnappers o. The kidnappers must hear this. Uncle Basi, make dem no hear am o. The kidnappers. Make dem no hear am o. You still dey there? Come, yeye boy, ma design your body for you. Idiot. Sister don comot, but he carry the water waka. Make carry yeye water waka. Botoski go buy us plenty water, give us plenty money. Sister, you mean am? Yes. Yes, sister. But when Brother Potopo never come now, Uncle Basi na him dey service us. I be new creature now. Old things have passed away. All things have come anew. But sister, he talk say he go go tell the kidnappers. Ah, dem no born am well. If Basi try am, eh, I go call police. Police go arrest Basi. Yes, police go arrest Basi and the kidnappers because person wey wan kidnap and the person wey dey call the kidnappers, the two of them are kidnappers. QED, end of story. Na true. Yes. Na true. Oh, no, no, no. All these things wey you dey do, come think say nobody know. One day na one day, everything go show. Who no know go know. Everything go show. Who no know go know. You think say you be sharp guy. Hey, sister, potomato don come o, sister. Sister, your potomato don come. Ah, baby. I'm hungry. What? Why? What happened now? I'm so hungry now that I could even commit murder. Look at me. That's it. I mean it. Honestly. What happened? My parents are getting on my strings and raising my beats. I know what to get for you. I dey come. Hey, wait, come. What's that? Injection now. For high blood pressure. I don't need it. Babe, I'm hungry. Oh, na hunger dey do you? Yes. I no know. That was what I told my folks before they started insulting me with issues of marriage. Yeah, no mind them, oh. Sorry, sorry, no mind them. I was actually on my way to the city to take lunch at the Sheraton. But on the second note, I said, okay, let me check. Maybe you might have something I can manage. We have food. You have food? Yes, George. Go start fire, make I come cook one small rice for am. Rice? Okay. You sure it's good enough? I can manage it? It's good, it's good. Yeah, come, we'll go inside. Come. There's fish or meat in it? Chicken. Chicken, oh, nice. You can manage that. You can manage that. Yes. You just dey use people head. Okay. They deceive people up and down. You think say you go last forever. Basi, Basi. Basi, the waterman. Dey happy today o. Well, I no dey happy more. I just dey pretend. Na im be say you just dey see as I dey sing. You feel say I just dey very happy. I just dey sing to laugh away my sorrow. You dey pretend. Wetin happen na? Why you dey pretend? Chai, Asanwa. See, as you see me so, I don finish. I don roast. My babe, you don give me sack letter. Yeah. Wetin she do? I catch am with man. You know Bojoski na? Uh-huh. Eh, na Bojoski na im dey pack am now na. Eh? Poto? He bring am come for motor all because I don't have motor. He no know say there is always a tomorrow. Poto? Na here I put this bag. I no even know say na there I put am sef. This weather no bad at all. But as vex dey catch me so, I no even feel the weather. Eh, me. I get man wey me love. Na him somebody wan collect the bobo for my hand. Say he wan dey control the bobo. Ah, na lie, no, I no go see am na. E no possible. Me, the realistic dairy. Warri girl wey no dey carry last. Na him dem wan collect husband for my hand because him be nurse. He call himself Nurse Eliza, abi Nurse Liza. Say he call himself sef. Wan collect husband for my hand. E no possible na. Protoski na my own. Protoski na my man. Nobody fit collect my man for this village. E no possible na. I never see am na. E no possible. Who go see Obasanjo, politician, wey go talk say he no fit love am, he no go die there? Protoski na my Obasanjo. I don love am. Na my own. Ah, hey, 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 I go show them. I go show them say I be Warri babe. I no dey carry last. Warri no dey carry last now. Make I bounce go out. I go show am. Hey, hey. No say Liza wan collect my husband for wetin? This weather no too bad. I go show them for this village. Hey! Na true! Hey! Broda Proto, see Proto. You know, I've been thinking. I've been thinking. I've been thinking seriously. Yeah. In fact, I've made up my mind. At the next United Nations General Assembly in Geneva, I'm taking you along. Yeah. Thank you. You're going with me. Thank you. Yeah, yeah. No, this is nothing. You see, since I came to this village, you've been such a very wonderful woman to me. Oh, yes. We politicians don't joke with romance. It means a lot to us. Yeah. Our work is very stressful. So when we come back like this and we have a woman who is showering us with romance, with love, and all, it calms our nerves. We could pay for it. Hey! Daughters of Jezebel! Daughters of Jezebel! Oh, oh, oh. Wrong trafficator. Trafficate left. Daughters of Jezebel! Daughters of Jezebel! Teacher, I don come o. Oh, yeah, you are going with me. Oh, my sugar, my potato. Come, come back. What do you mean? Eh? What do you want? Nothing. Na beer for your tomato na I bring. Kneel down there. Kneel down there for that place. Make you raise up your hand. The thing wey you see, kneel down there, make you raise up your hand. No, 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 no. Let him get up. Let him get up. Eh. Get up. You know, in political circles, this could be considered as child abuse. Oh, Go inside. Oh, yes. And Mr. President will be very angry with me if he hears that I was here and the thing like this happened. Baby. Mwah. So, hey, na skelewu dance this man dey dance for her body so, eh? That man na mosquito. He go bite, he go comot. Kai, I no go allow this man leave me go follow another woman like me. I lie, e no fit happen. Ada, this one wey you just talk now, eh? Na your own, now you talk so. Na your own you talk. Hey, hey, hey. Na wetin? Na wetin? See as una don carry dey talk like mad people, eh? Eh, the person wey park this car, where e dey? Hey, Brother Putoski, dey inside our house. Eh. Na wetin you dey do? Eh, I no know. My sister pursue me comot. Hey, he pursue you comot, abi? Make e no be wetin I dey think na dey dey do for inside that house o. Eh, Brother Putoski and my sister dey hold each other like this for inside house. Chey! Ah, why una dey shout na? Nothing o, nothing o. It's just that we get business with the man. But don't worry, we go come after later, yeah? Abi make I go call am for una? No, no, don't worry. Don't worry. Maybe they go later. After later, we go see am. Eh? Julie, Julie. Julie baby. How you dey na? I dey kampe o. I wan just wash small cloth. As you see am. This one wey na house just quiet like this, eh? Be like say na only you dey house. You don see am now. Na only me dey. Na where you dey come from like this one wey you just gaj like? Na from house o. Why you dey ask? Nothing. I just dey ask. I just dey ask. I just... Ah, how my husband na? Husband kwa? Who be your husband? Julie, Julie, you dey pretend, you be pretender. You be pretender. Which one? Which husband? Na Protoski na. I no know say him take him mouth tell me say, baby, I love you. Oh, that one. That one, you too dey vex so. He come house, come look for food. Him and mama dem get this thing, small argument. Na him vex, carry motor, viam. He comot. He no come back again. Ah, why na? Why una dey do like this na? Na for dey pet my bobo. Eh? Bobo. If you don vex, make I beg am. This bobo bobo wey you dey do like this so, which day dey come pay dowry for him head? I be woman, no be me go pay dowry. Na him go come pay dowry. Na him take him mouth talk am say, baby, I like you. Hey. I mean, I like am well well. Hey, hey. You mean am? Yes o, na about love. Okay o, me I dey, I don talk my own, and you, Odere, do come settle me o, come see me o. If you no come see me, I go put something for your garri for my brother matter. I don tell you. Julie, I go pack sand for your garri. Julie, abeg, abeg. See wetin friends dey for. No do this kind thing for me. Like I dey tell you, like my personal person. So when you dey come settle me? I'll come see you. Serious? Anything wey you want for this life. You serious? I go give you. True. Okay. True to God. I love am well well now. I dey wait for you. I go see you. Eh? Julie, Julie. No put aside for my garri o. Ha, abeg. Make you keep am. Okay, no problem now. Okay, bye bye. I go see you. Eh? I for help you as wife to be. No, no help me. Go, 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 go. See, my friend, listen. Don't be bothered about those empty threats of his. I mean, he can't carry them out. Uncle Potori, e fit o. They don kidnap me before. Yes, so I'm scared of the kidnappers o. Oh, well, in that case, I guess I have to call the presidency. Oh, yes. Let me call Abuja and mobilize security for you guys. Mopol, soldiers, army, police. Eh? What? Uncle Potori, oh, yes. You mean na? Oh, yes. Hey, he has done for us. He has done for us. He has done for us. He has done. Wetin person cannot do, he has done. Wetin person cannot do, he has done for us. Wetin person cannot do. Thank you. You really do not need to thank me. I mean, I'm only discharging my responsibilities. You know what? Yeah, just call me whenever there is trouble, and I'll be there for you. Thank you. I'll use my political sagacity and influence to take care of whatever problem. Hey, young lady, how are you? I don die. Abeg, you just park one side first. Eh? Wetin una dey do for here? Eh? Grace, I wetin dey call your name? Abeg, just first comot your hand for my bobo body. Wetin you dey do my bobo? Comot your body for that car. Comot your body for that car now. Which kind of question be that one? You dey ask me say which kind question? You no know me o. Why you dey vex for where you no sow? Dere, I no understand wetin you dey. You no understand? I don die. I don die. Young girls, I hope there is no problem. What's the matter? Look, make I tell you something. Make you leave my bobo now. If not, I go show you for here. I go show you. I go kill you, kill myself. Wetin dey do you sef? Eh? Look, you think say you fit dey take romance, catch am, dey romance am, dey touch am. I better pass you for that romance, eh? You think say you fit fight? To God, I go take fight, destroy your life. I dey tell you. I dey think say na babalawo case. I know babalawo pass you. Shut up! Wetin you dey talk? You dey follow yarn rub rubbish, dey craze. No look face. You dey mad? Me? Come house, come dey fun tell you dey craze. You dey craze. No try me o. I go gbanda only fit you. Na me dey talk like that o. Me? Eh. Listen, young lady. Shut up! Come, I go chop you like soup. Me? Me? Yes. You no fit. I go chop you. Dem never born you. Yeah. Dem never born you. I go wound you. Political embarrassment. You, I go wound you. Listen, for this village. You have to stop. You never fit. What will I tell Mr. President? Oh, hold it. Oh my God. What will I tell Mr. President? You go die for there now. Relax. Hold it. Hold it. Some people no get patience at all. Again and again, dem dey make mistake. Oh, once dem see opportunity, dem go rush in, whether e good or whether e bad. Dem no wan send. As long as say dem go make the pay. Anyway, how we go take handle that man? Na pottering that man come this village come do o, and e enter us well well. Una know wetin I dey think? Wetin you dey think? Because if I vex for that man. If you vex, you never begin vex, because me, I dey boil like oil wey dey for fire o. I dey vex. I dey vex. That man use us well well. Eh? In fact, e fit be say we just dey wait for that man for nothing. Wetin you mean by that? Eh, this one wey we dey here just dey vex. Eh? E fit be say that man dey innocent. So na wetin we go do now? Na wetin? Eh, make we go look for am. Make we know wetin him go talk. Sometimes, Nina dey talk true o. E fit be say we just dey vex for nothing. That man fit no get anything to do with Grace. So make we dey go now. Make we go look for am. For where? For dem house now. Okay. Yeah, now. Uduma, na the thing wey we dey talk be that. If you go home, tell your son say we find you because he make promise to us wey he no fulfill. Yes, I know say na forget, my son forget. After all, what is 50,000 naira, which my son Opoto cannot pay? Make you go tell am. You people should not worry yourself. When I go home today, I will tell him. He will give me the money to give you. Uduma, we no dey talk of the pikin wey you born. We dey talk of the promise wey somebody make for us, wey him no carry out. E don fail. Amadi, I know your problem. Your problem is poverty. What is 50,000 naira to my son, Opoto? Do you know how much one tire of that his car costs? Do you know? Eh, do you know? Uduma, I no dey poor. Akak. Do you hear that? You no dey feed me and members of my family. If you be big man, you big man for your house. Any day I come for your house, you give me kola nut. Oh, Amadi, you don ever do garri for your house? Go for this man house, go beg am soup. Ask am o. Eh? Say I boy poor. Papa, I know what I'm talking about. No, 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 no. Don't tell me that. I know what I'm talking about. Do I look like a baby? Do I look like one of these baby politicians you have around here? Huh? Maybe one of the councillors or local government chairman. Papa, I am a big time politician. I have money. Papa, I have money. I have made money. I made money from politics. If the most important men in this country, I mean men that decide the destiny of this nation, were to be gathered today here, your son will be one of them. That is something to be proud of. Don't allow any, I'm sorry to call them barbarians, yes. Don't allow any local barbarian to give you some rubbish message for your son. Your son is an important man. But Opoto, wait o, wait o. If excuse me dance is like this, then what will kiss me quick look like? Meaning? This little message elders give me to give you. Is it why you are raising your temperature like this? Telling the whole village How much money you have in your bank account? Hey, how much is it after all? Is it not only 50,000 naira? Papa, even you? No, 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 no. I will not take it. Papa, I will not take it. 50,000 what? How much is 50,000 naira? I spend sometimes 50 million naira. Yes. Oh, yes. 50 million naira to bribe delegates to vote for me when we go for our national convention. You're talking of 50,000 naira. How much is my gate man's salary? Talking 50,000 naira. Please, that's an insult, and I will not take it. I am not worried about the amount of money, but the message and the manner of the message, considering the caliber of politician that the message was meant for. That is my worry. But Potoski, no be your papa you go dey angry for now. Oh. Na the people wey send am to you. Not even the people. Opoto should be angry with himself. Why? Because you made this a promise yourself. Brother Poto, abeg make you cool down. No vex for Papa or the elders wey send am the message to remind you say dem dey wait for wetin you promise dem. Abeg no vex. Na just advice dem dey advise you. Abeg no vex, brother. Abeg. Look at me. Just look at me. Even Juliet is advising me. That is what this community has reduced me to. Does it bother you that should Mr. President hear now that my community, my constituency, primary at that, insulted me? Do you know what that will do to my political career? You're not worried about that. Everybody, I have now become somebody that anybody and anybody can talk to. Look at the people I was trying to help. Look at your house. Poor people. You have reduced me, a first-class politician trying to help his community. This is what you have reduced me to. Anybody can just wake up now and advise me. No problem. But before you turn me into a political Lilliputian, I am returning to the FCT. Yes, let me go back to the seat of power. No, Potoski now. E never reach like that now. We never enjoy you small. You wan run comot. Eh? See, eh? I don't even know how you do this. You no go know how e dey do you until you see the man here. Na wa o. Abeg, make we begin go sef. I get petrol. My Poto don vex. Why you go vex now? No be him go for elders meeting, go talk wetin he no fit do. Eh? And look at how he has put me into trouble now. Dog will eat shit. Then sheep will get black teeth. See me, see motorcycle. Where will I get 50,000 naira to settle elders? Ana m agba egbe abalị? Do I shoot gun in the night? Answer me. Eh? Where will I get 50,000 naira for elders? Na him be the thing wey I dey talk. Na small advice wey we give am dey make am angry like this. I sure say something dey wey we no sabi. Eh? Okay. Una sure say Peter be that thing wey e dey talk say e be? Ha, mama, na una dey make brother dey vex. Why you go talk like this now? Eh? Na una dey make am dey vex. I confuse. See am o. Dem go begin cheat people o. Dem go begin dey wayo. Dem go lie, dem go deceive, dem go say dem be something wey dem no be, but dem forget say one day go come o, when everything go open. All these things wey you dey do, wey you dey do, come think say nobody know. Master. Actually, it's been long I had a long piss. One day. Hi, girls. How you do? We do well well. I say, so what's up? Sky dey, sky dey up. Honestly, I mean, I'm completely distressed. Yes. Oh my God. I know you guys must have been wondering why you don't see me with my car anymore. The car is due for service. And the manufacturer specifically warned me that anytime that car is due for service, I must not drive it. Huh? But it's okay. It's not such a problem because I've called in some engineers from Maiduguri. It will take them a while to get to this village, but it's okay. When they come, I fix the car and I hit the road again. But until that happens, don't be surprised when you see Potoski doing his thing on his legs. You girls don't look cheerful. What's the matter? Na you. Me? How? I mean, what did I do to beautiful girls like you? Wetin you dey do with Grace? Ah, that. Come on. Nothing, nothing, nothing really. I'm just trying to assist her with the release of her younger brother who was recently kidnapped. Yeah, trying to assist her secure the details and contacts of the cops. Cops? Who cops? Police. Oh, police, okay. We think say you dey thief am from behind us. Ah, no, no. Make we come ask you. No, no, nothing like that. Nothing like that. Actually, I'm still on her assignment. Because the IG called me, Inspector General of Police, yes, called me to say that he's interested in the case and that the kidnappers will soon be caught. So he also said I should not go far from Grace. That's why you see us around all the time. So see you girls, huh? Oga Poto, na that exam and test wey you give us. You never give us the results. Yeah. How did I forget that? I was actually meaning to contact you girls so that I'll tell you. That test, I don't know why. I don't know why. The result is not very clear. Yeah, all of you scored almost the same points. Huh? You no get anything wey any of una know pass the other one? Eh? We'll have to repeat that, you know. What? Oh yes, oh yes, we'll have to repeat it. We'll have to repeat it. And this time around, I'm advising you. If you don't know, go and learn. If you have to go and watch movies, watch. If you have to find out some points from your elder sisters who are better experienced in this matter, do so. Because this time around, you must get it right. You understand? Otherwise, we'll have to repeat again. Eh? You are doing peh, peh. You think I'm machine? I, the examiner, wey dey use energy, I never complain. You are doing peh, peh. I don dey notice you. In fact, you no dey again. Eh. What do you mean by eh, eh? Eh, now. What should say? Go and be thinking. Go and buy all these films, American films. And every time you dey do test, test. We go do am now. Are you the examiner? Come here. Come here and listen. This na the last time wey I go tell you this. Eh? Abeg, why you no dey see road? Eh? Why you no dey hear better advice? The thing wey go better for the family, you say na suffer thing you like. Why, my daughter? Tell me, wetin I do you for this house? Eh? You no go leave me alone. Eh? Why you no go meet that man? Beg am to even dash you money or open small business for you. Why you wan use me do exchange? Must it be me? I understand. I no go use you do exchange. Make you go do the exchange for yourself in the interest of the family. Oh? Ha, Papa, na your body go hear am o. Your body go hear am o. Hey, God. Yeah, bam. Make you hear am, make I come see. Make my body hear am, make I come see. The thing wey go better for you now, make you run go to that Uduma son. I go kill you for this house o. Hey, Papa, you see this thing wey you wan make I do? Papa, leave am o. Papa, leave am o. Ịwa anụ ọhịa. Hey. Ịwa anụ ọhịa. How I go leave am? Go do am. Go do am. Hey. Ah. Na so I see am, my sister. Eh? But wait o, Joy, then where you dey go sef? Where I see, come I come meet you for here. Eh, I dey go see Rose for her house. We wan go see our friend wey from city come. Eh? This thing wey you talk about city, eh? Eh. E remind me of Potoski. Potoski? Eh, you mean Uduma son? Yes now. The other day, he carry me for him motor car, come drop me for road near my house. You mean am? Wait o. Say this your legs now don enter Potoski car. Even this your ukwu sarambala nyash don sit down for him car too. Yes na. He tell me plenty thing that day sef. Eh, na him be say that guy dey follow plenty girls for this village o. Why you dey talk like this sef? The guy bin don toast me and me, I fall for am. Really? Eh. Abeg, I wan go see Rose, abeg. Ah, na Potoski guy. How you dey go? Guy. Na wetin dey worry this Potoski sef? Why he dey put himself in his phone in the absent? I don dey try this number for 3 days now. E no dey go at all. Just dey tell me the number you are calling is currently switched off. Wetin be this one? Hello? Hello? We be the kidnappers. Kidnappers again? Abeg, wetin una want? We don dey telescope you. Huh? We don dey telescope you. We know say una no dey keep to una promise. Huh? Una no dey keep una promise. Una dey break promise, make promise, dey break promise. Huh? Who tell una say I no dey keep promise? Shut up your mouth. Who tell you say you dey keep am? You make promise, you break am. You dey make promise, you break promise, you make promise, you break, make promise, you break it, promise, you know. By the time I catch you, as a matter of fact, man, no, I go catch the boy, and this day I'm getting out, I'll kill, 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 I'll kill, I'll kill. Ah, abeg, abeg, please, please, leave my brother now. Why una wan kill my brother? Why una wan? Hello, hello, see, boss, sorry, kidnapper or whatever, see, I no dey fear you o. See, if you try this nonsense again, I no go, I no. My friend, shut up that your mouth there. Pass the phone, give the person wey I dey talk, the follow talk. You know say even this dog wey I dey disguise myself, say na Job. Eh? You know as e tire me reach to reform phone, eh? Pass, pass, pass this phone, give the person wey I dey talk with. You know say I dey do whether the thing go even fair for me. I go even, after the deal, I go give, find something give you. Ararama, nsirum framfa. My friend, pass the phone, man. Sister, take. Wetin dem talk? No, no, I wan talk to you. Hello, hello, sir. Hello? Yeah, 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 yeah. Huh? Una go go report me give policeman? Ah, no. I no fit call police o. Na this my yeye small brother, na him dey talk rubbish for phone, sir. Oh. Sai, to talk for phone, E dey heavy person for there. Hello? Hello? Hey, dem don drop this phone now. See, George, why you talk to the guy like that? This one wey I dey talk now, see as my tongue dey light. Sai. Ko yang da kambok. Iro tiorong ba yang si sinam. Uwamye, uwaire mira, uwamye. He talk say I go call police. Wetin you talk? Sister, no, I dey fear. Yeah. Who this yeye Basi dey sef? Where him dey? I no sabi o. Maybe dey him house na, call him phone. But Potoski promise us security. Eh? Potoke, for where you go do that one? Person wey no fit even do anything, wey Dere come ginger, na you go come face kidnappers. Na true you talk, George o. I no even see am. I dey call him phone, the number no go. You see am? Person wey no fit even do anything wey two women dey ginger for here. Hey! I dey fear o. Sister, na me fear pass o, na me dem go catch o. No go catch you, dem no go catch you. The child wey say papa no go rest, him too no go rest. Papa, leave me alone. Papa, leave me alone. Papa, leave me alone. Papa, leave me alone, oh. Papa, I go run comot from this house for you. Papa, leave me alone, oh. My daughter, if say you wan run, come run to that Uduma son. Hey, no wahala now. Eh? You see, make I ask you one question. You like as we dey suffer for this house? Eh? You like am? Eh, Papa. So you wan say me make you no suffer again, abi? Hey, how I go sell my daughter? The thing wey I dey talk, make you use your brain, see the thing wey you go do, so that we go comot for this suffer now. Eh? Come dey for condition wey go dey permanence. Papa, eh? Papa, why you no go meet the man? Eh? Beg am to help you. And you sabi say I get man wey wan marry me, and you dey push me to another man. Get what? Papa, it's not fair. Listen, listen, listen. If you take your mouth talk about that man again, the man wey we even pass better for poverty, na him dey mention here. Make I tell you something. No, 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 Papa, no, no. If that man enter this house, I go carry cutlass, reduce him height. Hey! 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 Others dey think of the thing wey dem go do, make the family dey better, dey rich. Your own na poverty, poverty. No. Deceive. Dem go say dem be something wey dem no be, but dem forget say. Wetin you put there? Nothing, no, nothing. Come, Basi. Why you go tell your kidnapper people say I no keep my promise? Are they you like who no dey keep secret? Eh? Those people, dem get the way of the annoying. Dem dey observe for observation with their microscope. Go tell them say I dey keep the promise. But you dey keep am. You dey keep the promise. Eh? I no dey tell any lie. I'm born again. I'm now in Christ. Yes, all things have passed away. I no dey tell any lie. After all, sef, you sef, you fit even kiss person. Small hug wey I tell you make you hug me, you dey carry me do anyhow. Come, I tell you the truth. I no like you like that o. Go look for a girl of your standard now. Me, I be big standard. I pass you. Ah ah, sister. Instead, no dey talking to Basi like that na. Instead wey you go compromise Basi, make the kidnappers no come kidnap me again. You come there dey claim big standard for Basi. So, we dey follow talk. What do you mean? Eh? But all this standard organization of Nigeria wey you just dey claim so. You see this boy, he sabi body pass you. See am. You no get sense. All this your sense, all this weave-on wey you tie for head, you no get sense. Your sense don dry, or you don evaporate. No problem. But I don dey tell you, as you dey see, you suppose see the handwriting on the wall. I dey tell you, Grace, Grace, when the kidnappers call you, Tunguro, don't call me o. Sister Basi don dey go. Na me dey go now. Eh? Eba. All these things No, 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 no. wey you No, me dey no do. wan kidnap again, no. Sister, I no like this. Things say no. Kidnapper. Ah, sorry, Basi. Wetin? Sorry o. See, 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 see. Yeah, Basi, I hope say you no dey swear for me o. Which kind nonsense be that? Because I bring. Wetin? I bring good news come tell you. What's the good news? See, sorry o. The way my sister take handle you. But if no be kissing and hugging, so you no fit take another thing? Like wetin? Like money now. Owo. See, Iso, I don't entertain April Fool. Eh? So whatever thing that you're going to do, you're not going to play me 100% gaba. You know exactly what I'm talking about. No, Oga Basi, this one no be April Fool. See, see, me and you, we go do combine business for my sister head. She go bring money, we go share am. Yeah, na. This boy. This boy. I'm telling you the truth. You're good. Serious. See as you be. Your brain. If they carry your brain, your brain no look like your size. So. Because if your brain already go dey like say na small stone inside this your head, or maybe say you no even get brain again. Maybe your head e dey like cylinder, na only cars dey inside. Yes, I get am well well. So I dey tell you, so for me to see person wey dey like you, wey dey think well, there is hope for small boys. Kidnap, ah, sorry. Oga Basi, don't assault me because I get respect for you. Yeah, good, good, good. Oh, yeah, talk, talk, talk. Let's talk about money, man. See, see. I just wan tell you first whether you go like am, make you do am or you no like am. Wetin now? I don like am already. Okay. I go tell my sister, say I go beg you, say you don forget the kissing and the hugging, say you go take money. Eh? No problem now, go now. Ah, move, move. Oga Basi, you dey owe me o. You know, there is something about the door. Another thing is whether that thing clear for person ear. How I take owe you? We just dey start business. Eh? We just dey start business. You say I dey owe you. See, Oga Basi, no be this one. This one will never. The one wey you promise me for phone, na that day wey you dey talk with my sister for phone. Hey, that one. You remember, abi? Oh. This boy, anytime wey God create person like decimal point, that person go sabi sense, and you go. I get. Your brain alone, e don pass 1,000 gig. I dey tell you, you get retentive memory. It's true. Agbanego, I'm owing you. Go on, but may I just give you small thing? Hmm? Take am use. This is called first aid. Okay. Kidnap. Sorry, Oga. I go knock you. Oga Basi. Use that one. That one is called first aid. Okay, okay. Use and take care of yourself until I carry you go the real money tree hospital. No problem. Thank you, Oga Basi. Kidnap. Sorry, Oga Basi. Yes. Pure what? Pure what? For see money. Hello? Oga Potoski, na Ada dey talk. Yeah? No vex o. I be just wan know how the result waka. Oh, that result. All I can say for now is that that result is somewhat dicey. In fact, very confusing. Abeg, Oga Potoski, see ba, I want make e be say na me go pass that test among my friends o. Well, in that case, you have to sort it out. Ah, how dem dey do that one na? By greasing the palms of the people involved, you can bring some money and help you talk to them to influence the result. Oga Potoski, you no get wahala. Where you dey now? Make I come rub the hand. I'm at home. Make I come there. Oh, yes, you can. But make sure you come with enough oil o. No wahala, I get plenty. I trust my girl. I trust my girl. You know what we politicians need, baby. You know what we need. You know what we politicians want. Oh, come on, I'm waiting. Some people no get patience at all. Again and again, and they make mistake. Oh. Once they see opportunity, they go rush you now. Whether e good or whether e bad, no concern. As long as say dem go make me pay. Any way na way, any which way na way. Dem go begin dey play people wayo. Dem go lie, dem go deceive, dem go say dem be something wey dem no be, but dem forget say one day go come o, when everything go open. All these things wey you dey do, wey you dey do, come think say nobody know. Chai, one day na one day, one day everything go show. One day, one day, one day. No, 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 no. Everything go show. No, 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 no. Rose. Na wetin dey do you? I no sabi o. Eh? I be think say na malaria dey do me. I don drink plenty medicine. Malaria? Eh? No fit be malaria. Eh? Maybe na typhoid dey worry you. Why all of us come dey vomit at the same time? Me, my own worse pass o. How? For many months now, I never see my flower. Hey! Na so my own be o. Hey! George! George! Where you dey come from? Eh? Sister, I go beg Basi. Make he forgive and forget you for the way wey you take trash am for here. Come here, who beg you make you go pepper? I beg you. I go beg am make you no go tell kidnappers now. You still dey fear? Upon all the things wey my Potoski don tell us, you still dey fear? Eh? Potoke, sister, you think say I believe that thing wey you dey talk here? He be soldier, army, police, or civil defense, man o war, or even Boy Scout wey you dey talk. Where you go see them? I go beg Basi make he forget you for the kissing and the hugging. Wetin he come talk? He say he go convert the kissing and hugging for money. Better now. No wahala. How much he talk? I no ask am o. I go forget that kind thing. Oya, run, go ask am. I go wait for you here. Okay. Quick, quick, quick. Okay. Sister, if I come back, you give me money for team bus o. Okay. No branch another place o. Oh. Kidnapper! Kidnapper! Wetin? Una never do me reach? Wetin? What's happened? Huh? Come. Come, stand here. Stand here. Huh? Why are you running around like appendix? Huh? What's happened? Stand one place and steady. You be fuel price? Huh? You be fuel price? I say, I command you to steady. Steady! Eh, Oga Basi, but wait, why you dey para like this na, eh? Eh, I be think say me and you don dey become friends na, abi I do you anything? Eh? Me and you no be business we dey do. Me and you friends. Chai. Basi, you have suffered. Me and you friends. Hmm? No problem. Hope you no be say this one wey you just dey waka come here dey forever. Hmm? You no wan come make I come give water, make you go give your sister, because if na that one you come, na fa, fa, fa. o. No, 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 Basi, at all, at all, at all. See, that money wey we discuss, wey we go collect for my sister head, na I come. I tell am o, she say she go pay. She come ask me say how much you talk. Open check. E dey ask you to ask me how much I want. Hey, economic buffet. Say. Okay. Tell am 10,000. Eh? What is it? You see ghost? 10,000. Ah, I see. 10,000 too much now. So how much you want? 5,000. 5,000. 5,000. Eh? 5,000. Okay, no problem. Hey, hey, kidnap. I dey craze. Sorry, boss. Can you imagine me and you, we dey shake hand now? Hello, my love. Hello, baby. How are you, darling? Well, to be honest, I'm not fine. Wetin dey do you? You sick? Not that. You know, the federal government has not approved the budget. Yes, so because of that, central bank is holding down a lot of my money. But I urgently need a little loan that I can pay back with 100% interest next week. How you go dey talk interest with me? I go collect interest from you. Okay, how much you need? Well, like 100,000 naira. Actually, Dere offered to give me the money, but I don't want something that will break your heart. If you hear now that I collected money from Dere, it will affect our love, and I don't want that. Thunder fire that her mouth. That gutter wey she dey call mouth, thunder fire am 1 million times. Yeah, stinking, smelling girl. Abeg, come house, darling, make I give you. Oh my God, baby, I just love you. I'll be there in a jiffy. Oh, come on. Now, baby, let me shock you. Let me shock you. Let me shock you. Immediately after the next general elections, we'll go to the National Assembly together. I'll be senator, then you'll be Senator Mrs. Oh, God. Okay, I dey come now here. Okay, darling, I love you. All these things wey you dey do. Hey. Come think say nobody know. Settled. One day na one day, everything go show. Unless you wan make I comot my hand for this Enterprise Business Nigeria Limited wey me and you dey do. And if I comot my hand, see, first, if I comot my hand now, I go tell my sister say na you be the kidnapper. And secondly, my sister go use police arrest you. And thirdly, you go lose the money, not make anything again. You don finish? You see all this one wey be say from business wey we dey do, you come dey threaten me. E no go pay you. You go research on the threaten. Look for something wey go even dey force pass that one. Threaten say you go carry me, you go kidnap me, go inside forest. Eh? Or you threaten say you go throw me bomb. That one, my mind go dey shake, my mind go dey shake, my mind go dey shake. No be all this biscuit threaten wey you just dey threaten me now. Yeah. Abeg, I don't want to share the dividend. Gumbo. Oh, no be dividend I dey talk. I dey talk about the money wey my sister go bring, wey me and you go share. You dey talk dividend. Wetin be dividend? So wetin the money be? No be dividend? Go make it money. See, no dey use baptismal name dey confuse me. If you get your own share of the money, you call am wetin you wan call am. No dey, if I get my own, my own na money. Some be something. Okay. How we wan take share the money? Na wetin I wan hear. See am, as e be so, say na me, na my brain, na me crack brain all night, all through, come bring the business now. I go collect 3,000. Why you collect 2,000? Your own 3,000, my own 2,000. No. See, tell me as you be now. Wetin you wan carry go gbara 3,000 do? See, I go carry 3,000 if I get am, eh? Buy gin buns, bobo, sweet, moi moi, chewing gum, everything for school. I go carry the top, carry her biscuit. Buy everything, buy everything, buy, buy, buy. Even buy nama, swallow a full cow. You feel say you go big pass this? Eh? Serious, best wrong. Look, let me tell you. Well, I am too big to stand and join what with you. All I have to tell you right now is the sharing formula is going to be based on seniority. I am your senior. I go take 3,000, you go take 2,000. E don end. If you like, go call army. Abi? No, no. There is sense in wetin you suggest o. Okay, no problem. You go do am like that. Then make I dey go house before my sister go come dey look for me. Kidnap, sorry. Vasi! Vasi! Vasi, inwe ya. Vasi, ya there. I go bring the money come later, don't worry. Darling. Baby. I love this. We politicians love fruits. What can I ever do without you? I'm so into you that even if I choose to die now, I can't even die without you. Eh? Oh, well, yeah, you know what I mean. Just joking, but I'm trying to say that you mean a whole lot to me now. See, the money you gave me can even sustain me until the federal government approves of the national budget. By which time the central bank will have the authority to lift the ban on my account. Okay. Then I withdraw money and pay you double. Oh, thank you. My putomanto. Will you marry me? Oh my God. Are you thinking twice about that? Wetin you come dey do with that yeye girl Dere wey come dey fight me for my house? Oh, this is what I don't like. I don't like it. Oh, sorry. I'm having a great time with my baby. I'm mentioning Dere. Who is Dere? I don't like. Now you have killed my appetite. What's that? Sorry. How can a man in his right senses, a big time politician for that matter, leave the sun and be pursuing the moon? Come on, you are my sunshine. I love you. Baby. I don't know what to do with. Oh my God. Thank you. See, I go add more to the loan. I go turn am to 250K. You will do that? In fact, start making plans for our marriage. Oh, yes. Oh, my God. Immediately. Our asoebi, I want you to carry our faces. You know that asoebi? The type they use in government house. Hey, funny dude, how are you? Fine, sir. Yeah. Wait, make I go bring the money. Okay. Honey. Yeah? Please come. I was telling you, our asoebi, I want to carry our faces, the type they use in government house. Yes, I'm already seeing you as Senator Mrs. Addressing, making broadcast, national broadcast. Yes, sir. Erika. Erika. Please do. Please do. Oh my God. All these things wey you dey do, come think say nobody know. How much una talk? My sister, he talk 20,000. Ah, 20,000 naira. That's too much now. I tell am o, we come dey bargain o, we tell, he come agree to take 10,000. Eh, you be good boy, you try. 10,000 dey okay. Go give am. Eh? Okay. No tey. No. Hello. Baby. Na another 100,000 naira dey inside this envelope. You know, I no fit dey look, make my baby He lack money. Oh, yeah. My God. Do you know that it won't even take me so much hard work to upgrade you to my first lady status? Oh, yes, oh, yes. Because you're already behaving like a politician. You know, it won't take me anything. You know, we politicians like to give. I ask for money, you give me. You're already behaving like a politician. Honestly. And I love you for that. Oh, yes. I never would have believed that you had this kind of money in the house. And sometimes I just wonder, I mean, how? Yeah, you know say I dey buy products. Okay. Things wey I know say if e cost, I fit sell. Okay. When e come cost, I go sell am. Okay. Make more money. Okay. Then, you know, I go come add am to the salary wey I dey receive as nurse. Okay, okay. So this money wey I give you now, na the money wey I wan take buy products for another season. Oh dear. Oh, nice, nice. You know what? Keep doing what you are doing. As soon as the federal government approves of the national budget, I will shock you. I will shock you. Kidnap. Sorry. Bossy. Bossy. Wetin, you don bring am? Trust me now, you don't trust me again. Ha, see, as I yarn am the thing, after every, she carry the money give me. Oya, bring am come, make I see. I be correct bobo na. Yes, sir. Right, give my own share. Yeah. Your share. Correct. Thank you. Kidnap, I'm sorry. Bossy. You know well. See, as we don do this work finish, make you no come disturb my sister about love again o. I don tell you. Huh? My love for your sister. You no go die. Dey do that one for your dream o. No even do am come near our house again o. Bossy. Correct. If you correct, we go do business again o. Don't worry. So I go do me bye. This one of my style. Ebele, na wetin dey do you? This na three time wey don vomit this morning. Eh? Wetin be the problem? Papa, I no know. Make e no be say that malaria and typhus wey do you before don come back o. Papa, I no sabi, but this one dey serious pass the first one. Na im be say I go run quick quick go Akamiras chemist, go buy that medicine wey I buy for typhus and malaria for you before. Okay, Baba, thank you. Papa Ebele, I greet you. Elema, you're welcome, my dear. Da Elema, welcome. Ebele, how you dey? Ebele no do well since morning. Na vomit, vomit, im dey vomit. Vomit kwa? Vomiting. Papa Ebele, no vex o. This your daughter, you don look am well. Hi, meaning? As I dey see am, e be like say e dey pregnant. Tufiakwa. God forbid, how can? Elema, make you sure say you see well well before you talk anything. Na so malaria and typhus dey do am before now. Ah. No talk say na me talk. But I be woman. I sabi when I see another woman wey dey pregnant. E no dey. Anyway, no be that thing wey bring me for here. Wetin bring you? I come check whether you get firewood for sale. Okay, okay. No, the one wey I get don finish. But I dey plan make I come go market. If I buy am come, I go come supply am for your house. Oh? Make I dey go now. But make sure say you ask this your daughter small small question. Dey go now. Ah! Sewa, sewa. Go, go. Call, call, baba. One day go come. So do my daughter dey pregnant. Go open all these things wey you dey do, wey you dey do. Come think say nobody know. Mama. One day na one day. Mama. Ma, which kind mama person go get like this? Opoto, what is it? Is it my wife's name that you are shouting like that? Is she not my mother? I also have the right to call my mother anyhow I like, abeg. She is not in the house. What is the problem? I'm hungry. Abi person no go chop for the house? Ha, Opoto. Ị wụ ụmụazị ka ị na-amụ ije amụ. If you are hungry, why not to call your sister Juliet to give you food? If there is no loi loi in this house, I'm sure there will be garri. What is your problem? Juliet! Juliet! Brother, I dey here. Na why you dey shout now? Thunder fire you there. Who dey shout? Na me dey shout. Where my food? Na im dey inside. You go stay make I bring am for you. You go dey shout. What? Where you? Come on, come back here. I'm talking to you. You are walking away. What's wrong with you? That red wine wey I buy that time, I hope e still dey there. Eh, e dey. Good. You bring am. I dey like to take my fufu with red wine. Bring am together. Make everybody behave. The way body dey do me now, make everybody dey behave o. Wetin wey Elema talk, I still dey think am. Ebele. Ebele Chukwu. Papa. Come, come. Papa, na me be this. Sit down, sit down. My daughter, na wetin you say dey do you? Papa, I no well. I dey feel say na that typhoid wey do me that time come back. Eh. Okay, which time you see your flower last? Flower kwa? Is it hibiscus, rose flower, abi sunflower? No be that one. Na woman flower I dey talk of. Okay. Eh, Papa, e don tey small o. E don tey? And who be the man wey don enter your backyard? Papa, na Potoski, Uduma son. Poto what? Hey! Wise daughter of a wise man. So at last, you just don go fall inside the hand of Uduma, Uduma's son. Na him be say, I go move go to their house. Make we do all the prepare for marry this thing so that we go go inside. Hey! Papa. Ah, na wetin? Na him be say our condition don begin dey change for good now. Oh, Papa, you sure say Potoski dey ready to marry now? No, no, no. No go that way at all, at all. Because if he dey ready to mount, to climb upon my daughter, he go dey ready to carry meat wey he go and conquer for am. But if he try do anyhow, anyhow, I go use juju follow am till he hungry. And make I tell you, from now, eh, you no go dey cook your food again. Na me go dey cook your food. Till you go your husband their house. Eh? No bother, no give yourself. Take am easy. Okay. Easy. No walk too fast o. Small, small. Okay, Papa. Thank you. My dear, sleep well, well, oh. Ah! Ihe konium. Onye nwa na-agba ọgwụ azago m, onye mkpọrọ na-eke ọza m, nkwọ onye n'afọ na ọzanụ ma azanụ. Chi m emegoro m ife yọrọ ya nụ, unu afụgo ka ụka si bụrụ ogbenye n'ụzọ ọrụ. Ife mmadụ eme nwụrụ mụọ n'aka nwa m ka esi melụ m enu. Ya wu Ebele Chukwu, ebele elugo m arụ. Ife niile emịọla Olisa ka o melụ m ifulu ka ụka si bụrụ na ọgaranya n'ụzọ ọrụ. Ụka ga-abago n'ibulugo ọgaranya n'ụzọ okwunu, ọgaranya n'ụna, ọgaranya n'ojije. Chineke kere ụwa mbụ na-ekene, onye nwe anyị n'ala ekene n'ime ego ife m yọrọ gị, onye ọma o. Listen, eh? If we reach there, you go tanda. Me, I go dey come dey go. He go come bring the meat wey he shoot for my backyard. Hey, Papa, but what if you no gree marry me? Ah, no dream of that one at all. If you try am, I go use my cutlass, cut am to pieces, then go submit myself to the police. Papa, I never reach like that. Eh? Why no go marry you? The time wey he dey survey your private property, you no know say e go be like this. I tell am o. No bother yourself, make we dey go. Oh? Some people no get patience at all. Again and again, dem dey make mistake. Oh, once dem see opportunity, dem go rush in, whether e good or whether. Sister. As long as say dem go make the pay, any way na way, any which way na way. Dem go begin cheat people. Dem go begin dey play people wayo. Dem go lie, dem go deceive. Sister, na which kind sickness be this, kwanu? No worry, I go dey fine. Na just small thing. I go fine. Sister, well o, well o, because I no go like make anything happen to you o. Nothing go happen. Go bring my phone. Hey, easy. Ah, oh God. These things wey they do it in Abuja, I don't feel it. Oh, sorry. Dere, baby. Welcome. Thank you. Ah, baby. What's up? You're not looking happy. Come on, cheer up. Abeg, leave that matter. I wan see you now, abeg. But you can see that I'm receiving some pedicure and manicure. I say I wan see you now. This matter I wan see you for, na private matter. Abeg, do quick o. Do quick. No, don't worry, don't worry. Leave the leg. I'm sure it's a political I wan see am. meeting. Okay. Go inside there. Okay. Yeah. Or you go to the kitchen. Help me and warm that beans. Okay. Make I talk to you. Na serious matter. I am pregnant. Eh? Sorry, I shouted. But I don't understand. Wetin you no understand for this matter wey I talk now, say I'm pregnant. You dey tell me say you no understand. Abeg, understand quick o. What I don't understand is, I mean, how could you allow yourself to get pregnant? Eh? Na me allow myself get pregnant? Abeg, no talk that thing o. If not, I go shout for here now. I go scatter this place. Ah. Hey, so what are we going to do now? Eh? Na you know wetin you wan sabi the thing do. Abeg, I no know. Well, you have to remove the baby. I'm not prepared to get married yet. Me, Dere. Me, Dere. Remove wetin? Remove this baby. God forbid, no be me. I no remove anything o. Okay. Now I know your plan. So your plan is to get me into trouble with Mr. President? Eh? Abeg o, abeg. Which trouble I wan put you inside? Eh? No be you carry your leg now wan go enter trouble? Eh? No dey talk anyhow for me, I no like am o. Eh? That day I remember say I tell you, I warn you, I shout say make we no do this thing without condom. You say no, your body dey hot you. You wan enter me. Oh baby, you dey in a hurry. You enter me finish now, two of us enjoy am. You come dey tell me say make I comot am. Abeg o, no comot in a hurry. Na you enter in a hurry, you no go comot in a hurry. I will keep this thing. Excuse me, let me answer this call. Hello? Hello? Yes. Abeg, I wan see you. What is it? E dey very important. You fit come meet me for my house? Okay, I'll come. Abeg, no delay. E dey very urgent. I'll come. I said I'll come. Okay. One day go come, oh, when everything go open. All these things wey you dey do, wey you dey do, come think say nobody know. Chai, one day na one day. Go marry me. I'll come become your neighbor for this house. See, Dere, I've heard everything you said. You can go home. I'll come to the house later. Two of us can sit down, talk this over. I dey wait for you for house. I'll come. I dey wait for you. I'll come. And I no go comot this baby. Make you just come. Just come. I don dey go. Julie! I don dey go. I go see you. I dey in a hurry. Okay. Brother, na wetin happen? My dear, you know this our work. We politicians, everybody needs our help. Yeah, she get police case. Yeah, police case kwa? Yes. With who? I think it's between her family and another family. You know, these people selling each other's land. Eh, because I dey hear shout, serious shout. Yes, yes. You were shouting. I say, cool down. Shouting will not solve it. It's a civil case. I will use my political influence to solve the problem for them. Yeah, that's what I told you. Okay, make I finish your nails now. Oh, yes, yes. Na true. See wetin I wan forget. What happened? I almost forgot, my dear. Mr. President called me. Yes, that I should represent him at the governor's office. Eh. Let me just rush. Okay now, brother. Rush. I don't know. If you come, I'll finish the other one. Yeah, I think I'm okay. Eh, you're okay. Because I'm almost late. Let me just go like this. Okay, now, when you come, I'll finish. Yeah. You know, we politicians, we need to dress well all the time. But I can manage. I can. Bye-bye. See, eh, the things wey we do with Potoski, e be like the result don dey comot o. Eh. Eh. Eh, wetin happen? I don dey miss my womanhood for 2 months now. Hey, so you follow dey miss your flower like I dey do? Ha! You ma dey miss your own. Hi God, we don die. Jesus. Hey. Which kind thing be this now, eh? I be tell Potoski make he use preventer for that test. Tell me say thing no go dey clear. And no go dey natural. Na him be this now now. Hi! We mumu. We do mumu. Me, I even go give am money make he help me sort my own result. Hi! I give am 100,000 naira o. Because he tell me say both of una give am 70,000 for sorting. Oh, na wetin we go do now? Eh, wetin we go do? See, I don confuse completely. I don confuse and I no want my papa find out o. He go kill me. Hi. Hi, which kind God. Eh? Na wetin dey worry me pass be, for when all these village people dey laugh wey dem go laugh us, eh? Na im dey give me headache. Na im dey give me headache. Which kind mumu be this sef, eh? Upon say the man no give us any money. Upon say he sabi am. He no even give me anini. Eh? Upon say he talk say he carry dollar enter for this village. Which kind nonsense, which kind wahala be this now? We mumu o, we mumu. Where you come dey go now? Here na my house. I wan go my house, make I go know wetin I go use myself do. You wan stay here now? Me, I dey follow am dey go. Wetin I go do now? I have told you I am not responsible for the pregnancy. And that is it. So who is responsible for it? I don't know. I don't know. Go and look for the father of your baby. Are you a kid? Are you a baby? How could you allow yourself to be caught in such a scandalous web? I thought you said you were a nurse. So, I sure say na joke you dey joke, Potoski. Na joke you dey joke o. No make me change my face for you. Na you plant this seed wey dey inside me o. The time wey I dey tell you say make we use condom, you say you wan go natural. Now nature don show face, you wan run, abi? I no gree. Na you get this pregnancy. You people are wicked. You are just wicked. People in this village, you are wicked. Once you see a big man, a politician, oh, let's chop him. Oh yeah, gather, gather, all of you, gather. Chop him, chop him raw. Chop am, chop bone, join am. What is it? Because you don't see my prospect. You know where I'm going to at the national level. Now you want to come and hang one idiot, idiot, idiot pregnancy on me. You are joking. See, don't get me annoyed. Listen, don't get me annoyed, because if you make me call someone now at the presidency, you are finished. Na wetin you go talk be that? That is what I'm saying. That is what I'm saying. Rubbish. So, Potoski, this man na 419. Hey! See, sister, I talk I don dey suspect this man since tey tey. Since wey he say he get money, he go leave him house, leave him money, dey come here dey chop our local food since I talk am. Shut up your mouth. Why you no talk before? Why you come dey talk now? Hey, sister, I talk another time, but love cover your face, your ear and your eye. Na im make this man now go do you. The more you look, the more you understand. Hey, I don mess up. Ah, sister, big time mess up o. You mess up well well. If to say you know, you for even stick with Basi wey dey trip for you sef. You leave me alone. If we get, na me go talk. No, just bright your face, oh? Bright your face well well. Ah, who dey for house? Ah, ah, nobody dey for house. Good afternoon. Ah, Julie. Sir. Your brother dey for house? No, e no dey, e no dey, comot. Eh, na him be say we go wait for am. Sir, I hope say wahala no dey. Wahala dey o, but na good wahala. Eh? Na your brother give my daughter belle. Belle? Eh. Yeah. Papa! Papa! No. Juliet, what is it? Papa, abeg come, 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 come. Papa, I no understand wetin this man dey talk o. Which? Ah! Mazuka. Eh? Ah, you are very welcome. Thank you. Hey, are we safe? Ah, you dey safe well well. You see, na the meat wey your son kill for my backyard, na him I carry come. Elephant or antelope? Ah, e pass antelope. Papa, he mean say Brother Potoski give him daughter belle. But you get am well well, my dear. Anyway, that one is not a big problem. Because there is no smiling face at orgasm. And anybody who cook awe yam should also drink the water. Bam. Eh? Ijie. Fuo ya efuo, wee ya wee. Is it for mouth? Ah. So you people should sit down and wait for him. So na him be say we go sit down wait for am now. No. Hello, we are here. If it is not fun, it is a funeral. No, this one no fun. So wait for him. Sit down. Eh? I said make you no worry yourself. Sit down. Don't worry. Easy. It will be out. Hey, take am easy. See your belle. Let them wait for him. Take am easy. I tell you, no trouble. Brodoski! Brodoski! Come out o! Come out! Ha! Ah, Dere. Julie. Na wetin happen? I don pack come this house now. As what? Ah ah. Why you dey ask me this kind thing now? As wife. Potoski give me belle. Belle kwe? You sure say na that man give you belle? Who you be na? Who you be? Why you dey talk to me like this? I know you. I know you for this village. Na me first carry my daughter come here make he show me the man wey give am belle. No be my Potoski give am belle. Papa! Mama o! Abeg, make una come. What is your problem? Wahala dey, wahala dey. Eh? Eh? Ha! What is it? Ah, see them. Who is this one? Good afternoon, sir. My name na Deri. Na Potoski girlfriend I be. I just pack come. I don get belle for am. My daughter, na who you be? Ah, ah, Mama, you no know me again. Na the weave-on. I dey come here well well o. Na me be Potoski girlfriend before. But now I don turn him wife. I don get belle for am. Abeg, tell me. Na wetin happen? Ah, Mama, nothing o. Na Potoski just score goal for my belle. Na him all of us shout, "Goal!" Na him I look am say make I just pack come, make I no wait till he tell me make I come. So now you go be my mother-in-law. He is not in the house now. Eh? He has go to play away match. This one is home. Eh? So wait for him. Mrs., hapụ ndị nwụrụ anwụ na-aga ije. Let's go inside. A na-eji ihe eji ezu ike, ihe na-agwụ ike ezu ike. Eh? You do this kind thing with my brother. Ah, ah, Julie, Julie. Na your brother first start am. Ha! Dere. He start am. Now you open your leg fia, make e enter your London, abi? No be London he enter, na China. Na here I dey. China, abi? Na China he enter. I go wait. So what's the meaning of this now? No, I want to know what is the meaning of this nonsense? Is this political embarrassment or what? No, I want to know. Eh? Wait, let me just tell you now. The three of you should stop wasting your time because there is no way that I will marry any of you. Akụkọ n'egwu. Abi? Yes. Very good. Now, wait, what do you even take me for? What do you think of me? You must have your head examined to imagine that I, a political Taliban of my status, will come and marry some village girls. What do you think that Mr. President will say? Even the Speaker of the House. What will he say? When you dey busy, dey test us, dey keep results. You no know say e go be like this, abi? And when you dey collect money from us, you no sabi say man wey dey cook yam dey drink hot water, abi? Poto, Poto, you go carry three of us go marry o. No, go look for like 50 hire join una. Make I marry idiot. Meaning? Wait, make we even talk to ourselves like villagers. Forget my status. Because I dey follow una do. If you try this rubbish we do for Abuja, by now I know the kind prison wey una go dey. Who do you think wey dey here? No, no shame. No shame no dey una body. Look at you. Look at their faces. Three of you dey follow one man. Hey, marry us, marry us, marry us. Man wey never ready to marry. Hey, listen, if you say this na Abuja, wetin I go do now? Hey, hey, Pato, bia, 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 wetin dey call you sef? Eh? Eh? Yeah. If no allow make I use vex, say you get away down o. Who be this? You. Hey, where you dey go? Come here. Where you dey go? Eh? Hey! Hello? Hello? Yes. Greg, na me, it's Potoski. Oh boy, ready o, ready o. Yes, make we leave the village. Run o. Everything don scatter. Yes, I dey serious problem here. Eh? Police. Who report us? Why dem go declare us wanted? Ah! Our pictures dey everywhere. Hey! It's okay, later, later, I beg, I'll call you back. Chai. Hey, Basi. What happened? Wahala dey o. Wetin? Potomato don play my sister 419. How? Wetin you mean? Potomato dribble my sister, score my sister, twist my sister, turn around, make my sister mumu and run away. Talk, go straight to the point now. What's happened? You no understand. Potomato don chop my sister money, go give am belle on top. Hey! He give your sister belle? Do you know the implication? The implication is equal to that your sister, e don turn into fairly used. Your sister, e don turn into Tokunbo. That is the truth. And as e be now, because of how she was used, how she was used, how she was used, your sister, e no get second-hand value again. If I want to go back to your sister now, I have to bend down and select. Why? It's okay, no problem. Where she dey now? She dey house the time I comot to see you. It's all right now, no problem. Make we just go back so that I fit go pay am condolence visit. You carry like 10 naira, make I buy candle. When the trumpet shall sound, I will be there. When the trumpet shall sound, I will be there. When the trumpet shall sound, I will be there. When the trumpet shall sound, I will be there. One day now, I will be there. When the, going down. All these things wey you dey do, wey you dey do, come think say nobody know, nobody know. One day now, one day. One day, everything go show. One day. Hey! Chairman, they release you? That's the man, police. Peter, so after everything I've done for you, you have the right and guts to treat me like this? Betray me? And that's my car too? Satan. Oga na Satan. Hello. I still insist you don't treat me like a common criminal. I'm a senator, okay? If EFCC want anything with me, they can call me or invite me normally. Calm down, sir. We have specific instructions to bring you to the office. There are so many crimes leveled against you: financial impropriety, embezzlement, and so many financial crimes. Please, you need to come with us to the office. No problem. Please, no problem. Please. Peter! Oga. Greg! Sir. Take care of the house. I'll be back in a jiffy, okay? Okay, sir. Oga, we no get madam number. Don't worry, I'll be back in a jiffy. Hey! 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 Wetin be this now? Hey! Peter! Hey! Peter! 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 Why you dey cry? Wetin Oga do? Oga don go. Where they carry Oga dey go? Eh, Peter? Peter, now stop this thing wey you dey do. No dey behave like pikin. Eh? Wetin happen? Wetin happen na? Which kind laugh wey be? No dey do like mumu. Wetin happen? Guy, oya, rejoice, rejoice, rejoice. We don hammer. They carry Oga, say make I rejoice. Nna, which kind reason wey be this one? Wait, wait, wait. Thank God, thank God, thank God. Thank God for wetin? Na say they carry Oga. E get wetin Holy Spirit just put for my head now. Every time Holy Spirit dey tell you something, wetin he tell you this time around? You know say God wan use this thing wey happen now bless us. Okay, think am. All these things wey happen now, you think say na coincidence? Why e be say na now wey Oga just, e never tey wey e package him wife and family go abroad, na now na him EFCC come catch am. Na now they come leave us for the house now with the property and everything. Na now, my brother, our blessing don come. Oga no go come back again. To where? Look at you. You know wetin be EFCC? EFCC, now you dey say somebody dey come back. Come back to where? Okay, where you don read am for any newspaper for Nigeria say EFCC catch person and the person come back? Come back. You see this thing wey Oga dey comot? Ah, don't worry, I'm back in a jiffy. Jiffy with EFCC. You never know wetin e enter. If you go ever see that man again, na for newspaper wey dem go show him picture. Hey! Wanted. Caught in the EFCC's net. That man is gone. Look. Say wetin? You no go come back to him house again? Come find who? You no know who be EFCC? Na two stages their work. First na to arrest, the next one na to seize. If those men come back again to this house, na with trailer to seize everything wey dey here. If dem meet human being, anything wey dem meet, dem don seize am. As we dey now, they go seize us. Look at you. You know say you don become federal government property. Peter, don go. Guy, think. No go. Eh? See, think, think. This na blessing for us. This na our time. Which kind blessing? Peter, they carry Oga, say blessing. I don't understand. Oh, why oyibo no make am now? Make one person fit drive two cars. Peter, wetin you wan do now? Wetin dey reason? We just go with this. This. Peter, wetin dey? Peter, time no dey. Time no dey. I go dey go. And this one. You no go think? Wetin you wan think now? I say go, you no go think. I don choose o. Choose wetin? I don choose o. Hey, God, na so you dey work? God, na so you dey work?